esprit qui s'oppose à l'Esprit de Dieu, tout esprit qui ne veut pas que l'œuvre de Dieu soit avancée. Ainsi, ce matin, tu vas encore prier. Nous allons détruire, nous allons neutraliser toute œuvre de l'ennemi ce matin. Et que tout plan diabolique ce matin, que toutes ces œuvres soient neutralisées par le sang de Christ. Ainsi, míagado gbe ɖa bena ɖe ŋusẽ ɖe sia ɖe eyiwo katã etsi tre ɖe Mawu ƒe dɔ ŋuti le ŋuti ya. Nye kple míado gbe ɖa bena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ na wɔ nu ka ne gbã wo le ŋuti ya. Yesu ƒe ʋua ne gblẽ wo dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ŋusẽ ɖe sia ɖe, fiaɖuƒe ɖe sia ɖe eyiwo mi mekpɔ o, eyiwo ne le wɔ dɔ le ŋuti ya. Míegbã fiaɖuƒe na wo, míegblẽ woƒe dɔwɔna ɖe sia ɖe. Míegblẽ woƒe dɔwɔnawo katã. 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 Míegblẽ woƒe dɔ. Yesu awɔ dɔ le nye dzi me. Va wɔ dɔ, va wɔ dɔ le nye dzi me. Amen. Praise the Lord. La prière est courte, mais si tu l'as fait du fond de ton cœur, je crois que tu auras la réponse à tes problèmes. Amen. Gbedodoɖa ele kpui ɖe vɔa ne enyi be ewɔe kple wò dzia ate ma awɔ nyui nɔ. Amen. Ainsi remercie le Seigneur ce matin. Akpe na Mawu le dzia. Gblɔ na Mawu be akpe, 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 akpe. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Ekema wɔ ɖeka kpakple eye míatre nu. Dziƒo Mawu míegada akpe nɔ le ŋutia, míetsɔ bubu na wò, míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò, míetsɔ dodoɖedzi na wò. Míenyae bena wòe nye Mawu. Mawu ɖeke mele ŋgɔ na wò, ɖeke mele megbe na wò, Papa. Ɖeke mele hã ava o. Le ŋutia, míegblẽ subɔsubɔa katã ɖe asiwò me. Míedo gbe ɖa bena wò ɖeka ko nàva xɔ ŋgɔ le nu sia nu me. Yehowa, míenyae bena ɖe wòe nye amlema va tsi amlema le ŋutia. Papa, ame yiwo katã dzi nàto le ŋutia, akɔ wò nya na dukɔawo. Ame yiwo katã dzi nàto le ŋutia, awɔe bena dukɔwo akpɔ gaɖeɖea. Yehowa, míegblẽ wo ɖe asiwò me. Míedo gbe ɖa bena ŋusẽ ɖe sia ɖe yi ke atsi tre ɖe wò nya ŋuti le ŋutia, Yehowa, woƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe nezu lãnya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amlima Mawu, va yi nu sia nu dzi. Ale be ne míekpa le teƒe ya, míato nɔ bena ewòe nye Mawu. Akpe bena nèwɔe lo Papa. Akpe be nèwɔe lo Papa. Akpe na wò hena wò ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔ. Akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Ƒo asikpe na évangéliste Mawunyo. Ƒo asikpe ɖe va gbeta. Ƒo asikpe na Yesu Kristo ɖe va gbeta. Yesu ne yrɛ lo. Meɖe ko te na yi fa. Miaƒe axomotɔ. Miaƒe zɔn kaka lo. Mia katã mi nya be kaka ku ɖe agbe kea mi le zɔn de zɔn. Mi zɔn ku ɖe agbe, mi zɔn yɔ ɖe agbe, zɔn fi ɖe agbe. Eye egbea miawu enu. Ƒo asi kpe ɖe wò agbe ta, elabe edze agbagba kpɔ gome le ŋkeke tɔ̃ ya alo otrɔ tɔ̃ ya. Mawu neyra wò geɖe eye egbe mi la tre nu. Mawu la gawɔ amenuveve ɖe nɔ ŋdea eye nu sia nu si le wɔ aʋa kple wò la, dziƒo la ge ɖe eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meka ɖe edzi be le dzra nu goɖogoɖo ame tɔ̃ da ɖi eye míaxɔ da akpe na Ɖela Yesu Kristo. Mi ɖe kuku, nu ɖeka le ye dzi mi be míagblɔe bena, mi le gblɔ be mi nyi hamevi. Aleluya. Aleluya. Mi be mi nyi hamevi vɔa, mía ame geɖewo mi mele wɔm nuteƒe o. Enya buwo gba dzɔ le hame vɔa, ehiã ga. Aleluya. Ehiã ga vɔa, míabe ka ne woa, par exemple, nyisɔ ame ɖeka ɖe kpoe va, mi ɖe kuku be míanɔ kpɔ míabe ka ne wo gbɔ. Ale be ne nuwo le dzɔ la, tsɔtsia tsã ate nɔ prête anɔ répondre. Alo meɖe adzea? Ne ebe yeayi dziƒo ŋutɔ tsã, ne ŋkɔ mele dziƒo gbalẽ me oa, me ya ɖo dziƒo, me ya yi dziƒoa. Ta mi ɖe kuku gã ɖe be míakpɔ míabe kaneviawo me, ale be nu yiwo dze be míawɔ la, míawɔ. Yesu neyra ame ɖe loo kple asikpeƒoƒo. Kple asikpeƒoƒo. Míakpe míabe évangéliste atu eye la tsɔ egbe. Alléluia. Mama Love la ɖe gbe gɔme nɛ. Ƒo asikpe ɖe woƒe agbe ta. Hallelujah. Praise the living God. Alléluia. Míanɔ anyi to kuku ɖeɖe me. Humblement, nous allons nous mettre à l'aise. Míawoe gazɔ va zi ɖeka le egbe kɔsiɖa ƒe subɔsubɔ ya me. Une fois encore, soyons les bienvenus dans l'adoration de ce dimanche. Míebia be Mawu ƒe amenuveve kple eƒe ametakpɔkpɔ nedo agbogbo ɖe mía katã dzi. Nous implorons la grâce et la protection divine de Dieu en abondance sur tout un chacun de nous. Mí mate ŋu awɔ naneke Mawu ƒe gbɔgbɔ manɔme o. Nous ne pouvons rien faire sans l'Esprit de Dieu. Ye ta míebia be gbɔgbɔ kɔkɔe neva xɔ nuwo katã ƒe ŋkɔ. Et c'est pourquoi nous prions à ce que le Saint-Esprit prenne le dessus sur toutes choses. Ewò ame yi ke va teƒe ya madzo alɔgbalo o. Et toi qui es ici présent, tu ne repartiras pas les mains vides. Elabe womevana Mawu ƒe aƒeme dzona ale yi ke wole hafi va o. Car on ne vient pas dans la maison de Dieu et on repart tel qu'on était avant d'arriver. Tɔtrɔ ɖe kokoko vana ame ƒe agbe me. Il y a toujours un changement qui survient. Ye ta ewò ame yi ke va teƒe ya xɔse bena tɔtrɔ ɖe akpɔ me vava le wò agbe me. Alors toi qui es ici présent, j'espère que tu auras un changement avant ton départ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom puissant de Jésus-Christ. Lɔlɔ gbagoye Yesu tsɔ lɔ̃ mí awo lɔlɔ gbago oye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago. Lɔlɔ gbago ye. Awo. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago lo. Lɔlɔ gbago ye. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago. Lɔlɔ gbago ye. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago ye. Lɔlɔ gbago ye. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago. Lɔlɔ gbago ye. Awo. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago lo. Lɔlɔ gbago ye. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago. Lɔlɔ gbago ye. Lɔlɔ gbago lo. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ gbago lo. Lɔlɔ gbago ye. Awo. Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Mide akpe na Mawu ŋdi ya ɖe míanɔ bubutɔ Mama Elizabeth ƒe agbeta togbɔ be meli o hã. Mawu ne yra geɖe mi xɔse be ma dzidzimea age ɖe mía dome. Nous rendons grâce à Dieu pour la vie de notre chère maman, quand bien même qu'elle n'est pas encore présente au milieu de nous, que Dieu la bénisse à par sa position. Meda akpe na Mawu ɖe kplɔlawo katã ƒe agbeta míaƒo asi kpe ɖe woƒe agbeta to kuku ɖeɖe me. Et je rends grâce à Dieu pour la vie de tous les leaders, une ovation nourrie au Seigneur pour leur vie. Ewo yi ke va teƒe ya ame ɖe ko ƒo asi kpe na wo ŋutɔ ɖo Toi ɖe qui wo es ici agbeta. Présent, acclame le Seigneur pour ta propre vie. Mawu ne yra wo teƒe ya Et nɔnɔ le ŋdi ya. que Dieu vous bénisse. Abe ale ke megblɔe va yia madzo alɔgbalo o. Tel que je l'avais déjà dit, tu ne repartiras pas les mains vides. Amen. Amen. Hafi míadze enyagɔme la mi ɖe ku míade moto hena gbedodoɖa. Avant de commencer la prédication, inclinons nos têtes pour la Fia mavɔ prière. ŋusẽ katã tɔ míegagblɔ be akpe le ŋdi ya. Roi éternel, Dieu tout-puissant, nous te disons merci. Israel ƒe Mawu ɖeka ye dze na bubu. Dieu d'Israël, toi seul es digne Wò d'hommage. ɖeka ye dze na kafukafu. Toi seul es digne de louange. Míedo wò ɖe dzi ɖe míaƒe agbewo ta le ŋdi ya. Nous t'élevons pour nos vies ce matin. Ne míele teƒe ya la wò amenuveve. Si nous sommes ici présents, ce n'est que par Menye ta míawo ŋutɔ grâce. míaƒe ŋusẽ ye o. Ce n'est pas par notre force. Ye ta míeka dzi be míagblɔ be akpe ɖe amenuveve dɔ ya ta. Raison pour laquelle une fois encore nous te disons merci pour ces œuvres de grâce. Ke papa enya la gala dogo. Père, la parole va encore Wò ŋutɔ sortir. tɔe nye nya. Et toi es la parole. Va ƒo nu ƒo na wò dukɔ to nya la Viens me. parler à ton peuple au travers Eye de mi ta ame yiwo dzi parole. ne le dza to aƒo nu ƒo la, Nous, les vases que tu vas utiliser, míeyi to gayi to ke. nous nous soumettons Eye à míebia ton be gbɔgbɔ kɔkɔe esprit. ɖeka ne va de dzi le mía me. Et nous prions que seul ton esprit prenne le dessus Hena wò dukɔ ƒe ɖɔɖɔɖo. pour la restauration de ton Akpe peuple. elabena ne wɔe. Merci parce que Le tu Yesu l'as fait Kristo ƒe au ŋkɔ me míedo nom gbe ɖa le. puissant de Jésus-Christ. Gblɔ na be amen. Dis-moi Amen. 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 Míedze azɔli ɖe gɔme nukeke enewoe yawo. Nous avons entamé une marche il y a de cela 4 jours. Tso ku ɖe agbe míewɔ nyɔnyɔ le gbɔgbɔm le teƒe ya eye míele kpa fi ɖa wòtrɔ kpa dzi. Et depuis mercredi, nous avons fait un programme de réveil spirituel. Nous avons clôturé le vendredi. Míexɔ se be Mawu to me wɔ dɔ le ame ɖe ƒe agbe me. Et nous pensons que Dieu, au travers de ce Alo programme, Mawu mewɔ dɔ le a ame ɖeke ŋuti ya. opéré dans la vie des gens. Ele yi edzi agawɔe le ŋdi ya. Il va continuer et l'accomplir encore ce Eye matin. mase ɖe teƒe ya o. Ça ne va pas s'arrêter ici. Ne dzo yiwo nɔƒe ya adze agbagba ayi kpɔtɔ ayi edzi. Une fois de retour chez toi, continue dans ce Elabena wole réveil. ƒoƒo ku ɖe vɔsamlekpui ŋuti ya azɔli ƒe nya ye. Et lorsqu'on parle de l'autel, il s'agit d'une marche. Menye nukeke ve nukeke tɔ ƒe nya ye o. Ce n'est pas question de 2 ou 3 jours. Mía tɔgbi yiwo mía ma ye mama yiwo li vɔsamlekpui ya hafi kua. Et nos aïeux qui ont érigé cet autel avant leur décès, Nye kple mi medze si wo. nous, toi et moi, nous ne les connaissons Dzidzime pas. yi dzidzime ƒe nya ye. Il est question de génération en Eye ta na génération. agbe la menye nukeke ɖeka ƒe nya ye o. Alors pour briser cet autel, ce n'est pas une question d'une seule journée. Eye ta kutrikuku kple veviedodo ƒe nya ye. Il s'agit d'être persévérant et d'être endurant. Gbedodoɖa ƒe nya ye. C'est une question de prière. Nutsitsidɔ ƒe nya ye. C'est une question de jeûne. Ezãdodo ƒe nya ye. Ce sont des questions de veille. Eye menye yawo ɖeɖe ko o. Et ça ne s'arrête pas Mawu là. me nunya, Mawu me sidzedze. Nous avons besoin de la sagesse divine et du Eɖo la kplɔe ɖo hafi discernement nàte ŋu ado go le woƒe asi me. afin que tu puisses être délivré de leur Satana main. le anyigba dzi fia teƒe dzidzi. Et Satan est sur cette terre il y a de cela longtemps. Emaîtrise alo emɔ ŋu dze amegbetɔ ƒe zɔzɔme ŋuti ale gbegbe be Il maîtrise la marche humaine. Ne medze agbagba o la mate ŋu ato le eƒe asi me o. Alors, si tu ne fournis pas d'efforts, tu ne peux pas t'en sortir. Ehiã be nànya ƒe ayemɔnuwo. Il faudrait que tu connaisses ces stratégies. Vɔ enu yi ke mi kristotɔ mi dze si egbe koe nye be mado gbe ɖa, mado gbe ɖa, mado gbe ɖa. Et nous, chrétiens, nous nous limitons que seulement à la prière. Gbedodoɖa nyo. C'est bien de prier. Vɔ megblɔ le fia yi tsɔ be ne wole ƒoƒo ɖe ku ɖe vɔsamlekpui ŋuti womegblɔ be gbedodoɖa ƒe mlekpui o. Et lorsqu'on parle d'autel, on ne parle pas de prière d'autel. Ke boŋ wole ƒoƒo ku ɖe vɔsa ŋuti. On parle de sacrifice. Gbedodoɖa vɔsa ye. Et la prière est un sacrifice. Vɔ ame nuna Mawu hã wogayɔnɛ be vɔsa. Et faire des holocaustes à Dieu, c'est aussi un Eye sacrifice. teƒea míegblɔ be ele be ewo yi ke dzi be yeagba vɔsamlekpui la wò ŋutɔ gbagbe gbã nànye vɔsa gbagbe na Mawu. Et toi qui as ce projet de briser un autel, toi en premier, tu dois être un sacrifice vivant Ne à menye Dieu. vɔsa gbagbe na Mawu la mate ŋu agba ƒome ƒe vɔsamlekpui o. Et si tu n'es pas un sacrifice vivant à Dieu, tu ne peux en aucun cas briser l'autel familial. Alléluia. Amen. Wo ŋutɔ woaɖu woaƒe ŋutilã ye nye tanya yi ke míele ƒoƒo ku ɖe o. Et nous avons pour thème, ils mangeront leur propre chair. Wo ŋutɔ woaɖu woaƒe ŋutilã. Ils mangeront leur propre Ame ɖeke chair. megblɔ na be ame fi ka ye wò susu le o. Où est parti ton Ame ɖe ku esprit? wò susu ne va nya la gbɔ. Reviens à la parole. Megatsa glala le susu me o. Ne sois pas diverti et ne Wò te susu ne ku ɖe divertis nya pas. ŋuti. Et attache-toi à la parole Elabena be qui sort. vɔsamlekpui nu le ƒoƒo ku ɖe ŋuti ya ye nye ekatutu mamlɛa eyi ke sesẽ wu. Et lorsqu'on parle de l'autel, c'est le dernier des délivrances. Menye nu yi ke wogblɔna be aze ɖe tsitre ɖe ŋutinye ame vɔ̃ɖi ɖe tsitre ɖe ŋutinye le kɔme mava ma do gbe ɖa ma to le eƒe asi me ƒe nya ye o. Ce n'est pas question qu'il y a un sorcier qui s'insurge contre moi. Je vais prier et m'en sortir de ces Ne emprises. vɔsamlekpui gba le wò agbe me la naneke magate ŋu axɔ se bla ɖe ŋuti o. Et si l'autel, une fois brisé dans ta vie, il n'y aura plus de conspiration sur ta vie. Elabena gblɔna le teƒe ya bena aƒe fi ye sana me na egbe fi. Car c'est le souris de la maison qui livre aux souris de dehors. Hafi azetɔ ɖe naxɔ se bla ɖe ŋuti o la, eva xɔ gbedasi le wò vɔsamekplia gbɔ. Avant qu'un sorcier ne conspire sur ta vie, c'est qu'il a reçu un mandat de l'esprit qui prévaut dans ta famille. Alléluia. Amen. Ne woxɔ gbedasi mekpɔ be wò gɔmeɖokpea le gbegblẽ o la, mate ma wɔ naneke na wò. S'il n'a pas reçu un message, il ne pourra rien faire. Vɔ ne woxɔ gbedasi eye wòva bia gbe wò vɔsamekplia ye wòne gbedasi koa, nu yi ke wòdzi ate ma wɔ kple fafa ɖe. Et s'il arrive à avoir l'autorisation de l'autel familial qui prévaut dans votre famille, alors il pourra tout faire avec toi. Eye ta le vevie be kristotɔ sia kristotɔ yi dzi be yeazɔ azɔlia eye akpɔ nudzedze le ŋutia, eɖo la kpɔ gbɔ be yeƒe vɔsamekplia egɔme ekɔ. Et raison pour laquelle tout chrétien qui voudrait entamer cette marche avec le Seigneur et avoir gain de cause doit faire en sorte au préalable que l'autel de sa famille soit brisé. Alléluia. Amen. Ame yiwo katã ɖu dzi le Yesu Kristo me la, Yesu Kristo ye va nye woaƒe gɔmeɖokpe eye yewo kɔ kpɔ dziɖuɖu. Et tous ceux-là qui ont vaincu dans le Seigneur Jésus, ils ont fait du Seigneur Jésus-Christ le soubassement de leur vie. Womesuna bɔ aƒetɔ ame eve o. On n'adore pas deux dieux à la fois. Mawu ye ɖo la nye wò aƒetɔ. Dieu doit être ton Eye yi la Seigneur. Yesu Kristo ye va tsɔ ɖokui tsɔ sa vɔ ɖe nye kple wò ta. Et c'est le Seigneur Jésus-Christ qui s'est sacrifié en personne pour toi Ye et ta moi. kristotɔ gbɔgbɔ nyuie be gbɔgbɔ yi ke le Yesu Kristo me la ne va ɖu fia ɖe wò aƒe dzi. Alors toi, chrétien, fais en sorte que l'esprit qui règne dans le Seigneur Jésus règne sur ta Elabe famille ye ou ŋutɔ ta gblɔ bena maison. ame yi me ke yeƒe gbɔgbɔ le la, woawoe nye ye tɔ. Car il a dit dans sa parole que tous ceux-là qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont ses enfants. Alléluia. Amen. Nye tanya sua le ŋdi le gblɔ bena egododo le vɔsamekpli ame eve dome. Et mon sous-thème de ce matin est intitulé La rencontre entre deux autels. Gododo le vɔsamekpli ame eve dome. La rencontre entre deux autels. Eye míaxlẽm le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ etame 5 kpukpui 3 kɔ yi ɖe enelia. 1 Samuel, le chapitre 5, du premier au quatrième verset. 1 Samuel 5, du premier au quatrième verset. Le lendemain, les Asdodiens qui s'étaient levés de bon matin trouvaient Dagon étendu la face contre terre devant l'arche de l'Éternel. Ils prirent Dagon et le remirent à sa place. Ce n'est pas ça. Amen, amen. Amen. Teƒe yiwo le ƒoƒo ku ɖo Dagon kple Mawu ƒe nubablaɖaka ŋuti. On parle ici de Dagon et de l'arche de Mawu l'alliance ƒe de Dieu. nubablaɖaka vɔsamekpli ye. L'arche de l'alliance de Dieu est un autel. Alléluia. Amen. Eye Dagon hã vɔsamekpli bubu ye wònyi. Dagon également est un autre autel. Eyi me ke woame eveawo va do goa, Lorsqu'ils se sont rencontrés, Biblia na míenya be vɔsamli ɖeka ede ta agu alo eƒo kpo kple velia. La Bible nous fait savoir qu'un des autels s'est agenouillé face contre terre à l'autre autel. Alléluia. Amen. Nu ka ye dzɔ le teƒe ya? Qu'est-ce qui s'est Mawu passé ici? ŋusẽkatãtɔ yi ke Filistitɔ va da aboyoa. Dieu, le Dieu Tout-Puissant que les Philistins ont pris en otage yi ke ƒe teƒenɔla nye nu ka nubablaɖaka. Et qui a pour représentant l'arche de Womenye be Mawu l'Alliance. ŋutɔ ame yi ke wɔ dziƒo kple anyigba ye yoyo kɔ va da ɖe Dagon gbɔ. Ils méconnaissaient que c'était Dieu lui-même, le créateur du ciel et de la terre, qu'ils ont pris à la place de l'arche de Eye l'Alliance. nu yi ke dogo tso mia mía katã míekpɔe Biblia be Dagon eƒo kponoko eŋe ɖe teƒe gbogbo ɖe. Et les retombées de cette action, tous nous le connaissons. La Bible nous fait savoir que Dagon a été fracassé. Alléluia. Amen. Atsɛkpakpa ƒo nuƒo le teƒe ya. L'autorité a parlé ici. Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ezi Dagon dzi bena wòayi anyigba. La puissance et la gloire de Dieu a obligé Dagon à mettre face sur terre, contre Ɖewomahi terre. anɔ toto na bena Mawu ƒe vɔsamekpli ye wɔ bena Dagon eyi anyigba. Et peut-être que tu me diras que c'est l'autel de Dieu qui a mis Dagon face contre Mele dza terre. ye dzi eye ma aɖe nanewo gɔme na o ale yi ke míawo ŋutɔ abe amegbetɔ míame yiwo Mawu va le nɔ agbe le míame egbea ne mi do go vɔsamekpli ɖe o woa ate ŋu aƒo kponogo le míaƒe ŋkume. Et je vais continuer mon enseignement pour t'indiquer comment nous, les êtres humains, qui portons Jésus-Christ en nous, si nous rencontrons de ces Dagons, comment allons-nous faire pour les mettre en position de face contre terre? Maƒoƒo ku ɖe Daniel kple eƒe xɔlɔ̃ ŋuti nɔ le teƒe gbãtɔ. Et au prime abord, je vais te parler de Daniel et de ses quatre Eye le goya me ou trois míaxlẽ amis. Daniel ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui 11. Daniel, le chapitre 1, le 12e verset. Là, il est écrit: Éprouve tes serviteurs pendant 10 jours et qu'on nous donne les légumes à manger et de l'eau à boire. Amen. Alléluia. Amen. Daniel ƒe xɔlɔ̃wo yi ke nye Shadrach, Meshach, Abednegoa wobia tso nuɖala gbɔ be megana yi elã yi ke tso efia ƒe me yewoaɖu o, ke boŋ nena yi egbe be nuɖuɖuwo ko ne yewoanɔ ɖu. Et Daniel et ses amis ont demandé au cuisinier du roi de ne pas leur donner la viande qui vient de la maison du roi, mais de leur donner à la place de la viande des légumes. Alléluia. Amen. Elabe dɔla etɔ̃ ya wonya bena hafi yewoate ŋu akpe vɔsamlekpui yi ke nye Babilonia ƒe vɔsamlekpuia dzia yewoɖo la lé yewo ɖokui kɔkɔe. Et parce que ces trois jeunes hommes savent qu'avant de pouvoir vaincre l'autel de Babylone, doivent se maintenir en sainteté. Alléluia. Amen. Nu ka ye wose gɔme nu ka gɔme wose le teƒe ya o? Qu'est-ce qu'ils ont cru entendre ici? Nɔviwo hafi ate ŋu akpe vɔsamlekpuia dzia nanewo li ɖewo la de dzesi nanewo li ɖewo la nya. Avant de vaincre l'autel, il faudrait avoir le discernement de certaines Megblɔ be vivi choses. Elabena menye gbedodoɖa ɖeka ko yekɔ ɖuna vɔsamlekpui dzi o. Et je viens de dire qu'on ne se limite pas à la prière pour vaincre l'autel. Ne memɔ ŋu dze na ku ɖe nanewo ŋuti o mate ŋu akpe vɔsamlekpuiwo dzi o. Si tu n'as pas connaissance de certaines choses, tu ne peux pas renverser l'autel. Mi le míaƒe kɔta ƒe azãɖuɖu ƒe ɣeyiɣiwo me. Nous sommes dans les périodes des fêtes Eye traditionnelles. míegblɔ be hafi woayɔ wò wo luʋɔ matɔ le teƒe ma o la gbã wò ŋutɔ me ɖo la kpɔna gome le azã ma me o. Avant qu'on ne t'invoque et que ton âme ne réponde pas dans ces lieux, il ne faudrait pas que toi-même en personne, tu participes à ce genre de fêtes. Eye ne nye karatɔ mele nɔ be na yina eva la o míegblɔ le teƒe ya nyitsɔ. Si tu es Kabyè, tu n'as pas droit de participer Ne à enye l'Evala. Dapangotɔ me ɖo la yina Tingba Pabo. Et tu es natif de Dapango, tu n'as pas droit de participer à leur fête Ene nye traditionnelle. Kpalimetɔ Etezã Tsevietɔ Ayizã kple tɔwɔ ewo Kristotɔ me ɖo la kpɔna gome le azãmawo me o. Tu es natif de Kpalimé, de Tsévié, tu n'as pas besoin de participer aux fêtes traditionnelles qui prévaut dans votre lieu. Elabena menye Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ɖuna fia le azãmawo ɖuɖu me o. Car ce n'est pas l'Esprit de Dieu qui règne dans ces fêtes pareilles. Gbɔgbɔ yiwo katã ɖuna efia le azãmawo me la wonyena Satana ƒe ŋusẽwoe. Tous ces esprits qui œuvrent ou qui opèrent dans ces fêtes proviennent du camp de Satan. Ta ne medzi be wono yɔ yeƒe ŋkɔ yatɔ le vɔsamlekpuiwo dzi la vɔsamlekpui dzi la meɖo la wɔna ɖeka kple gbɔgbɔ mawo. Et lorsque tu n'es pas prêt pour répondre lorsqu'on t'invoque dans ces lieux, alors ne fais pas un avec ces Kaka ava esprits. gblɔ be yeava ɖu nu le azãmawo me o. Jusqu'à voir aller manger dans ces fêtes. Nɔviwo Shadrach, Meshach, Abednego wose gɔme be ne efia ƒe legba megava ɖu yewo dzi o la yewomeɖo la ɖuna efia ƒe vɔsa ƒe nuɖuɖuwo. Et Shadrach, Meshach et Abednego ont compris que pour ne pas être emportés par les emprises du roi, Teƒe ils ne doivent pas manger les mets du roi. Ele na mía dometɔ ɖe sia ɖe vevie. Et nous avons à prendre cette partie de l'enseignement très important. Enu yiwo míeɖuna abe kristotɔwo eye le teƒe yiwo míeɖunɛ le. Tout ce que nous mangeons en tant que chrétiens et dans les lieux dans lesquels nous les mangeons. Ɖekadze yawo nye bena elã yiwo tsɔna wole dza tsɔ va na yewo be yewo ne ɖua wokɔe kɔ sa vɔ na efia ƒe legbawo hafi dzava wui na yewo yewoaɖu. Les jeunes hommes, les trois jeunes hommes savent que la viande qui leur sera présentée pour manger provient des sacrifices offerts aux idoles du roi. Ta ne yewo le ɖu efia ƒe legba ƒe nuɖuɖu la egɔme nye be yewo le ɖum le gbɔgbɔ ƒe asi me ye ma. Et s'ils mangeaient les mets présentés de la maison du roi, ça voudrait dire qu'ils mangent du creux de ces esprits, du creux de la main de ces esprits. Enu me le dze va wɔ be ne woɖu vɔsa la vɔ ne wova le do gbe ɖa hã gbedodoɖa megadza va te ɖo atse kpakpa o. Et si une fois après consommer ces viandes et qu'ils vaquent à la prière, leur prière n'aura pas d'effet. Alléluia. Amen. Nu kawoe mi ɖuna o? Qu'est-ce que nous mangeons? Eye le fi kawoe mi ɖuna wo le o? Et dans quel lieu nous les mangeons? Vɔsalãwo. Les viandes offertes en sacrifice. Subɔsubɔtɔ ɖewo ɖuna azã ɖe eye wowuna lã. Ne wowu lã vɔ koa, womenɛ to aƒe aƒewo me. Nyemedzi Il mayɔ y a subɔsubɔa o. une religion, lorsqu'ils fêtent, ils ont l'habitude de tuer les béliers, les brebis, et ils donnent à chacun qui sont autour d'eux. Eye kristotɔ ɖewo xɔna lã ma eye ŋkeke ma dzi wogblɔna be a egbea yewo megaya ɖua elabe Mawu ŋutɔ yra yewo vɔ. Et il y a de ces chrétiens qui consomment ces viandes et ils sont fiers parce qu'aujourd'hui Dieu les a bénis. Nɔviwo, menye Mawu me ƒe yayra ye o. Bien-aimés, cela ne provient Eye pas ame de la ɖewo ŋutɔ kekena bénédiction ƒo de o divine. eye woɖenɛ ɖuna fine. Et il y a certains qui préparent ces viandes et les mangent avec appétit. Ame ɖewo xɔnɛ tso aƒe vovovo me wɔnɛ bena ŋkeke 3 ŋkeke 4 mea womega ɖana nu bo ne menye lã mawo ko ye woɖuna o. Il y a de ces chrétiens qui reçoivent ces viandes de plusieurs maisons et durant toute la semaine, ils ne font que les manger. Hello. Aïe. Me ŋutɔ mexɔ se be ŋutɔ se nane gɔme vɔ. Je crois que tu as déjà Nyemele se compris. ŋkɔ wo lo. Ese nane gɔme vɔe. Tu as déjà compris quelque O hã ne chose. ɖunɛ alo? Eɖunɛ. Meɖe kuku tso egbedzia ne ɖuna megaɖui ke o. Et si tu as l'habitude de consommer, et dorénavant ne le fais plus. Ne eɖunɛ megaɖui ke o. Dorénavant ne le fais plus. Eye nyemele gblɔ tsɔtsɔ be ne wokɔe va na agbe xɔxɔ o. Et je ne te dis pas que lorsqu'on te l'amène, que tu refuses de le prendre. Ne wokɔe va na xɔ ɖe lɔlɔ yi ke ne ɖo na nɔviwo ta axɔe. À cause de l'amour que tu as pour ton prochain, tu peux le prendre. Nyemele gblɔ na wo be ne xɔe vɔ tsã natsɔ yi na ame bubu o. Je ne te recommande pas de le redonner à une autre Elabena nya be personne. menyo na yeƒe luʋɔ kple yeƒe gbɔgbɔ ta mele dza nyo na nɔviwo tsã o. Tant que toi, tu le sais que cela n'est pas bon pour ton âme et ton esprit, sache que ça ne va pas profiter à ton frère Ne ou à xɔe ta ko la sœur. dze agbagba na blɛ ne nakɔ da ɖe gbelɔnu me alo naɖi. Et si tu le prends, fais en sorte de l'emballer, de le jeter à la poubelle ou de l'enterrer. Elabena elã ma yi ke womana wokɔe kɔ sa vɔ na woaƒe mawu hafi va le mɛ na míawo. Ils ont pris ces viandes en sacrifice pour leur Dieu avant de nous les donner. Ye ta esia yi ke wɔ be kristotɔ ne le ɖu lã ma koa ele gblẽ nu le wo luʋɔ kple wo gbɔgbɔ ŋuti. Et à chaque fois que toi, chrétien, tu consommes de ces viandes, tu es en train de détruire ton âme et ton esprit. Ne va le do gbe ɖa hã wogblẽ nu le wo luʋɔ kple wo gbɔgbɔ ŋuti xoxo va yi. Et même si après la consommation, tu vas à la prière, sache que ton esprit et ton âme sont déjà souillés. Ta meɖe kuku nɔ bena meganɔ ƒo ɖi wo luʋɔ to elã ma xɔxɔ me o ele vevie. Je te prie, c'est très important de ne pas souiller ton âme et ton esprit par la consommation de ces viandes. Ame ɖewo li ne gblɔ nya ya na wo be Mawu ŋutɔ be míalɔ̃ mía haviwo. Il y a certaines personnes, lorsque tu leur dis ces messages, ils vont te répondre tout simplement que Dieu même nous a recommandé de nous aimer les uns les autres. Ma ku ɖe havi lɔlɔ ta akplɔ ɖo kaka enu yi ke wòakple le ŋuti wa akplɔ ɖo eye nava tsrɔ̃ o. Tu ne vas pas à cause de l'amour recommandé par Dieu au prochain et que tu vas aller jusqu'à souiller ton âme et ton esprit. Alɔ havia enyo vɔ le nɔ be nadza ye. Et c'est bien d'aimer son prochain comme soi-même, mais sois aussi vigilant. Nu kawoe mi ɖuna o? Qu'est-ce que nous avons l'habitude Eye de fi kawoe manger? míeƒle le ɖuna o? Où est-ce que nous les achetons pour manger? Ma yi dzi aƒo ƒo ku ɖe emɔtonuɖuɖu ŋuti na wo. Et je vais continuer à t'enseigner sur les mets que nous prenons au bord de la route. Esrɔ̃tɔwo, Les mariés. meɖe kuku ne Mawu ve nu ye dze agbagba ɖe srɔ̃ koa ɖe. Si par la grâce de Dieu tu as pris une femme, Dze agbagba naɖo na game naɖana nu ɖa papa le aƒe me. et toi, femme, fais en sorte que tu as un temps pour faire la cuisine à ton Dze mari agbagba à la naɖana nu na maison. viwo le aƒe me. Fais en sorte que tu prépares à la maison pour tes Mía katã míenye enfants. be ga ɖewo mea game menɔna mía si ku ɖe nɔnɔme ɖewo Et ta. tous, nous savons que certaines fois, nous sommes pris par nos activités et nous n'avons pas assez de temps. Eye eyi yava zi na mía dzi be míaƒle nu le mɔto. Et ça nous oblige des fois d'acheter au bord de la Nyateƒe matrɔ route. matrɔ ye wònye. Et ça, c'est une vérité incontournable. Vɔ dze agbagba na nya fi ke ɖuna ƒlena nua le. Mais sache quel lieu, dans quel restaurant tu achètes ta nourriture. Me ka gbɔe ne ƒlena wo nuɖuɖua le o? Chez qui achètes-tu ta nourriture? Mɔtonuɖuɖu gbogbo ɖewoa wo ŋuti mekɔna o. Et il y a beaucoup des nourritures vendues au bord de la route qui ne sont pas saines. Eye fi ke mele dza akasi ŋuti adze agbagba naɖo tom nyuie. Écoute-moi bien là où je vais toucher du doigt. Detsi gbogbo ɖewo li ke mía nɔ ɖo ƒona le mɔtoa. Il y a beaucoup de sauces préparées par nos mamans au bord de la route. Meɖe ku woa ŋutɔ be godeviwo nɔna gɔme na detsia. Et excusez-moi, leurs dessous sont les soubassements de Ye cette nye woa sauce. ŋutɔ woaƒe asi yɔ. Et c'est ça qui leur apporte la clientèle. Ne le ɖu godevi ƒe detsi ɖe wo gbɔgbɔme kpe leke wòate ma nɔ ɖo. Et si toi, à chaque fois, tu consommes la sauce faite à base du dessous d'une quelconque femme, comment est-ce que sera ta vie de spiritualité? Wo amenyenye le gbɔgbɔme magate ŋu ali ke o. Et tu n'auras pas l'affermissement de ta personnalité Eye mate spirituelle. ma ka ɖe dzi na wo be mía katã kloe le teƒe ya mi ɖu detsi mɔwo tɔgbi kpɔ. Et je peux te rassurer que ici, tous présents, nous avons une fois goûté de ces Eye mía ame sauces. ɖewo mi gakpɔtɔ le ɖui. Et nous, certaines personnes, nous sommes toujours en train de les manger. Elabe detsi ma eɖu ɖeka eɖu ve be nya ye. Et c'est des sauces, lorsque tu en prends une fois, tu seras obligé de revenir. Evivina ale gbegbe. Et c'est très appétissant. Mama, Maman. Ne le ƒle nuɖuɖu ma na etɔ papa. Et si tu achètes de ces Megawɔ moya nɔ be sauces à ton papa la tɔ mari, ahasi dzi madzidzi me o. ne sois pas étonné que ça ne va pas durer. Ton mari va commencer par commettre Ŋutsu l'adultère. ɖewo ƒe ahasi wɔwɔa menye tso wɔa ŋutɔ woa gbɔ ye o. Il y a de certains hommes qui commettent l'adultère, mais qui ne provient pas de leur volonté. Egbadzinu yi ke va ƒle na papa edziedzi. Eyi me ke ne gbɔ game le asi wò naɖa nu egbe be yemaɖe oa, ava ƒle gbadzinu va na papa. Eyi me ke papa le ɖu godevi ƒe detsia, aleke woagate ŋu alɔ nyawo gbɔ? Et toi, maman, toi qui as l'habitude d'acheter la sauce au bord de la route pour ton mari, pendant que cette sauce est préparée à base de dessous d'une quelconque dame, comment est-ce que tu voudrais que ton mari te soit fidèle à la maison? Wotsɔe alo lé ƒe luʋɔ le gbɔgbɔme xoxo vɔ. Ton mari a été, l'esprit de ton mari ou son âme a été prise en captivité. Gakuxe ɖo ke míanɔ ɖo le ɖo le atsuƒe gbea, wo ŋutɔ woawo nye gɔmeɖokpea, wo ŋutɔ nye dzɔtsoƒe ne Et kuxea. alors, il y a de nos sœurs ou de nos mamans qui souffrent dans leur foyer aujourd'hui sans savoir quelles sont la cause de leur souffrance dans leur Eye foyer. te edziedzi megblɔ na kristotɔ be hafi nàdo gbe ɖa, dze agbagba nànya enu yi ke gbɔ wò kuxea tso hafi nàbe le do gbe ɖa. Et c'est pourquoi j'ai l'habitude de conseiller les chrétiens qu'avant même d'aller prier, il faudrait que tu connaisses la source de ton Elabe problème. Azetɔ yi dzi ke ne be yi le da dzo ɖo alo mahia wo ŋutɔ nye azetɔ le ŋuti o le wo manyamanya me. Et pendant que tu es en train de jeter le feu sur le sorcier, tu es le sorcier en question sans le savoir. Papawo ɖuna detsi ma tɔgbe ga ɖo me kaka no be woaɖa nu le aƒeme hã be o megahiã o ɖe mi ma ƒle nua le damasa gbɔ va na ma. Me ɖe kuku me xɔ se be damasa ɖeke mele mía dome o ɖe. J'espère qu'il n'y a aucune damassa parmi nous. O mi ƒle nua le damasa vɔ megahiã be mia ɖe fu na mia ɖe Vous n'avez ko. pas Labe besoin de enua le manger. vivi na papa wolé le gbɔgbɔme xoxo. Papa a été pris en captivité et il a pris goût de la sauce de Eye damassa. megadzina be nu yi ke ne ɖa le aƒeme hã ya ɖui o. Et il ne voudrait même plus goûter à ce que toi, madame, tu prépares à la maison. Megbɔ ye wòtso. Cela ne provient pas de lui. Eye megawɔ mo ya na wo bena papa la dze agbagba la dzi be yeanya damasa be numéro fã. Et ne sois pas étonné que papa va pousser sa curiosité à chercher à connaître le numéro de Eye Damassa. papa ɖewo no gbɔna tso dɔme woɖo la to damasa gbɔ woaɖu etɔ gbã hafi ava aƒeme. Il y a certains de ces papas, avant même d'arriver à la maison le soir, passent par Damassan pour manger là-bas avant de revenir. Meka ye gbatsuƒe na ɖokui o. Qui est-ce qui a brisé son foyer? Mama wo ŋutɔ ye. Maman, c'est toi-même. Menye tugbedzevi ɖeke ye o. Ce n'est aucune jeune Menye fille. satana ye o. Ce n'est même pas Satan. Wòalɔ kplɔdɔ wòakuvia wɔwɔ to kuku ɖeɖe mea eye wɔe. Excusez-moi, c'est à cause de ta paresse que ton foyer est en train d'être brisé. Nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃m le si madzemadze me. Mon peuple périt faute de connaissance. Ne papa ma le teƒe ya fia be ne gba vɔsamlekpui vɔsamlekpui kae papa ma le dza gba. Et si papa, on demandait de Awo ne papa ma le mía dome papa ma yi ke ɖuna godevi me de tsi ma no le mía dome vɔ be míagba vɔsamlekpui ɖe exɔ se be vɔsamlekpui ka papa ma la te gba. Et s'il y a de ce papa qui mange la sauce faite à base de dessous d'une quelconque dame, et lorsqu'on nous recommande dans le culte de briser les autels, est-ce que tu penses que ce papa peut briser un quelconque autel? Hello. Aïe. Hello. Ayi. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous aide. Vɔsamlekpuia ma te gba o ne le ɖuɖu mawo tɔgbi o. L'autel ne sera jamais renversé une fois que tu manges Eye de enya ya cette sauce. eka mía dometɔ ɖe sia ɖe. Et cette parole nous engage tous. Mɔto nuɖuɖu Manger au bord de la route, enye afɔkunu. C'est un danger. Vɔ biabia nye be ɖe mi magaɖu nu emɔtoa. La question est de savoir donc il nous est interdit Eye vevietɔ mía ame yiwo formellement, mekpɔ ɖe srɔ̃ wa ɖe. Et surtout nous les jeunes hommes qui ne nous sommes pas encore mariés. Ɖe míawo ŋutɔ míate ŋu anɔ ɖam gasia gamea? Est-ce que nous-mêmes nous pouvons cuisiner tous les jours? Nye mexɔe se o. Je ne crois pas. Vɔ mi ɖo la dze agbagba Mais nous devons fournir un anya effort fi yi ke mi ɖuna nu le. Pour savoir où nous mangeons. Mama yi gbɔ míeƒlena nu le le mɔtoa ɖe. La maman chez qui nous payons au Ɖe ne bord xɔ de la- ɖeɖefia ɖe ku ɖe ŋutia. Est-ce que tu as déjà eu une révélation la Eye nye mele concernant? gblɔ hã be nu yiwo katã mi ɖuna yiwo vivina le mɔtoa wonye asi yɔ be nuɖuɖu o. Je ne dis pas non plus que toutes les nourritures que nous mangeons et que nous prenons goût sont faites à base de Menye asi yɔ be meyiwo katã nye asi yɔ be nuɖuɖu o. sont faites à base Des charmes. Des charmes. Hallelujah. Eɖewo anya wɔwɔ alo nya ɖaɖa ye. Il y a de certaines dames qui savent vraiment Oh, cuisiner. mama ɖewo ɖana nu. Il y a de certaines Voici dames kpe na mama mɔ le qui ŋdi ya. Savent vraiment cuisiner. Eye ne le gɔme be ne yewo le ɖu efia ƒe lã la, gbɔgbɔ yi ke le ɖu fia le nutoa me ke nye Babilɔna, ela kpɔ ŋusẽ ɖe yewo dzi. Shadrach, Meshach et Abednego ont compris que s'ils mangent cette viande sacrifiée aux idoles, l'esprit qui règne dans ces lieux aura effet sur eux. Eye wo kristotɔ yi ke le zɔmɔ ele nɔ be na mɔ nuku ɖe numɔwo katã ŋuti be nanɔ ate ŋu akpɔ Toi, dziɖuɖu. Chrétien qui entame la marche chrétienne, il faudrait avoir connaissance de ces choses pour avoir finalement la victoire. Ne menye nenema o, anɔ do gbe ɖa vɔ fi yi ke ne le fi ma koe nakpɔtɔ anɔ ye ma. Sans quoi tu vas continuer par prier, mais tu resteras sur place. Eɖewo nye ame kuku ƒe tsixɔxɔ akɔ de nuɖuɖu me. Il y a certains qui reçoivent les os des fantômes, des cadavres. Ame kuku ƒe tsi akɔ xɔ akɔ de nuɖuɖu me hafi aɖa na amewo be woɖu. L'eau utilisée pour laver les cadavres, ils le perçoivent pour préparer avec. Kafla no mezɔ be gode gɔmegodewo wa woaxɔ ame tsi ame kuku ƒe tsi le bokɔnɔwo gbɔ akɔ de nuɖuɖu me na amewo be yewoakɔ wɔ asiwɔe game na amewo ɖo sugbɔ va ƒle na nuɖuɖua. Elles ont plusieurs stratégies pour faire en sorte d'attirer la clientèle lorsqu'elles mettent un restaurant en Ewɔ place. ame gbagbe yi ke va le ɖu ame kuku ƒe tsi ɖi. Toi, vivant, qui mange une nourriture faite à base de l'eau recueillie des cadavres. Wo ŋutɔ kpɔ gbɔgbɔmegbea xoxoe. Et déjà, tu imagines Ekpɔ ce le ke wɔ que gbɔgbɔmegbea le xoxoe. C'est que ta vie spirituelle. Wo gbɔgbɔmegbea mate ŋu ali ke o. Jamais ta vie spirituelle ne sera affermie. Amen. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous aide. Eye teƒe ya mekplɔ yi tsɔ bena Et la fois passée, noɖu azã yawo vɔa enu yiwo katã mi ƒlena le asimea eyi me ke wònye be nu yiwo katã mi ƒlena etsona nutome vovovo mɔ mea nusatɔwo tsɔna nusasa atsɔ de asi na woƒe voduwo hafi akɔe va asiwo me. Il y a les commerçants qui confient leurs marchandises aux vaudous avant de les ramener sur la place du marché pour la vente. Nuɖuɖu yi ke wokɔ de asi na vodua vodua ye kpɔ ŋusẽ ɖe dzi. Une nourriture confiée aux vaudous, ça voudrait dire que le vaudou a effet sur la Ke nourriture. ewo yi ke va ƒle nua be ya ɖa ete koklo kple tɔnu yiwo katã mi ƒlena le asimea ne medo gbe ɖe ɖe ta nyuie hafi ɖe o la gbɔgbɔ yi ke demegbe na nu nuɖuɖua akpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. Et toi qui achètes de ces nourritures et que tu reviens à la maison pour préparer avec, si tu ne pries pas conséquemment sur ces nourritures, sache qu'après les avoir consommées, l'esprit à qui on a confié ces nourritures aura effet sur toi. Hallelujah. Amen. Mi le se nane gɔmea. Est-ce que nous comprenons quelque chose? Mawu ne kpe ɖe mía mía ŋuti. Et que Dieu nous aide. Bena míawo hã míanye ame yiwo si ame yiwo akpɔ ga aɖo míaƒe jardin potager ga ɖo me ne nane dzro koa ayi ye me koa aɖe nu le teƒe ma aɖu. Pour que nous ayons de l'argent et que nous mettons en place des jardins dans lesquels nous aurons tous les Mawu ne va légumes yrɔ be wo hã ne possibles. dzia ɖe ayi egbɔ si me woawu gbɔnu akɔ de glacière me ava kɔ de congélateur me ne dzi koa anɔ ɖe le teƒe ma anɔ ɖu. Que Dieu te bénisse. Megblɔ na be amen o kristotɔ megblɔ na be amen o. Dis-moi Amen. Alo dzi be yava nɔ ƒle vɔsa le gasia gamea. Est-ce que chaque fois tu dois acheter la viande sacrifiée? Egbɔn la ɖo nyi la ɖo mi va dana le asimea wose kɔ ne kɔsa na vɔ hafi va da hafi mía mi va dana ye. Et ces viandes que nous avons l'habitude d'acheter au marché, certaines fois sont confiées aux esprits Eye avant. Edzi o medzi o ne ɖui koa ele dza gblẽ nu le ŋuti o. Que tu le veuilles ou pas, lorsque tu finis de le consommer, Nu yawo il keke aura mewɔ be mi trɔna le teƒe ɖeka le míaƒe manyamanya me. Et tout ceci font que nous tournons en rond sur Mawu place. Subɔsubɔ to vo na gbedodoɖa nunya kple sidzedze ɖo la kplɔe ɖo. Et l'adoration de Dieu diffère de la prière et nous devons accompagner nos prières de sagesse et de discernement. Hallelujah. Amen. Eye wɔ be gamea suwo va yi ɖe kpodzo mea. Et c'est ce qui a fait que lorsqu'on les a jetés dans la fournaise ardente, ame enelia va wo gbɔ. Il y a une quatrième personne qui Elabe les ame enelia a ekpɔ visités. Nudzedze le wo ŋuti. Et parce que la quatrième personne les a agréés, Womeƒo ɖi woƒe luʋɔwo. Ils n'ont pas souillé leur Woƒe âme. Gbɔgbɔme kɔ. Leur esprit est saint. Eye woɖe ŋkɔ na Mawu le Babilone anyigba dzi. Et ils ont fait entendre le nom de l'Éternel des armées Elabe sur la ɖekadze terre de yawoa Babel. Sidzedze Mawu me ƒe nunya enɔ woa si ale Car gbegbe. ces jeunes hommes avaient la sagesse et divine et le discernement. Egbea mi le subɔ Mawu vɔa sidzedze mele mía si o. Aujourd'hui, nous adorons le Seigneur sans avoir de discernement. Mi le dze nuwo me mi le dze trɔ me le yi vɔa tɔtrɔ ɖeke mele va o. Et nous mettons pied dans n'importe quoi sans avoir le Vɔ se retour. ne nagase bena sidzedze mele asi o la mate ŋu akpɔ dziɖuɖu le azɔlia me o. Sache que si tu n'as pas le discernement dans cette vie, tu ne vas pas réussir ta vie. Efiaɖuƒe ɖe kpekpe mea esedede kple ɖoɖowo nɔna anyi. Dans tout royaume, il y a des principes et des ordonnances. Eye ne dze be yeakpɔ dziɖuɖu le fiasa ma me la alo fiaɖuƒe ma ele nɔ be namɔ nuku ɖe namɔ ŋu dze sedede kple ɖoɖoawo ŋuti eye nawɔ nawo dzi ema me ko yeakpɔ dziɖuɖu le eme ma. Et si tu es dans un royaume et que tu voudrais avoir une réussite parfaite, il faudrait que tu connaisses les principes et les ordonnances qui régissent ce royaume pour que toi aussi tu puisses les mettre en pratique et réussir ta vie. Hallelujah. Amen. Ne menye nenema o la fi yi ke ne le afi ma ko ne dza nɔ ema. Et si tu le méconnais, alors tu resteras sur place. Eya ne gblɔ be Mawu mele se yeƒe gbedodoɖa o. Et tu vas dire finalement que Dieu ne Mawu mele t'entend ɖo pas. To wo wo gbedodoɖa o. Dieu n'exauce pas tes Ne le prières. dzɔnu ne le na nuwolia ne le kuku tri vɔ fi yi ke ne le afi ma ko ne gale. Tu t'évertues, tu es fidèle dans ta dîme, tu es fidèle dans les offrandes, mais tu es resté sur place. Ne va ewoe nyana nu na osɔfo le aƒeme gɔ hã. Et peut-être que c'est toi qui fais la lessive Ewoe tsuna au ƒe pasteur. dzofetsi. C'est toi qui paies ce frais Ewoe si ɖe d'électricité. na eƒe afɔkpawo. C'est toi qui mets au propre ses Eye ne le souliers. nɔ te kpɔ Mawu me ƒe yayra. Et tu attends une bénédiction divine. Ɛ Mawu le dzava yra o. Oui, Dieu va te bénir. Vɔ ele nɔ be nato le nanewo ƒe asi me hafi yayra ma wòate ma va. Il faudrait que tu sortes de la main de certaines choses avant d'acquérir cette Elabe Mawu bénédiction. le eɖi me o. Car Dieu ne bénit pas dans la souillure. Hallelujah. Amen. Voici kpe na Mawu ne le se nane gɔme le ŋdi ya. Acclame très fort le Seigneur Jésus si tu comprends quelque chose. Míaƒe nuɖuɖuwo. Tout ce que nous mangeons, Míaƒe nuɖuɖuwo. Tout ce que nous mangeons, Míadze agbagba míalé be na míaƒe nuɖuɖuwo. Nous devons faire un effort pour en prendre soin. Mi gava nɔ zu le godevi be nuɖuɖuwo le mɔto. Nous n'allons pas nous acharner à manger les sauces faites à base du Ɔ dessous. Nyɔnu ya be fufua teƒe ma ɔ fufua fufua vivina ŋutɔ. Et le foufou que cette dame Ɛ fait, vevietɔa fufu be nya ye. Eh, Ye wɔna míanɔwo. c'est toujours l'histoire de foufou. Vɔ ame ya ƒe detsia supa ɖe godevi yi wòkɔ le ɖe. Et la sauce que la dame a préparée, elle a préparée à partir Made du nye de son kple be dessous. gbɔgbɔme dzi o. Et ça ne va pas nous arranger Eye spirituellement. vɔsamlekpui la kpɔtɔ nɔ xɔse bla ɖe nye kple ƒe agbe ŋuti. Et l'autel va continuer par conspirer sur notre vie. Míakpɔ nyuie. Et faisons très Míakpɔ attention. Nyuie. Faisons très Le míaƒe attention nuɖuɖuwo me. dans ce que nous Mɔto ƒe mangeons. Nuɖuɖuwo. Surtout ce que nous mangeons au bord de la route. Hallelujah. Amen. Teƒe evelia le ƒoƒo ku ɖe Joseph ŋuti. Et la seconde partie nous parle de Joseph. Eye womate ŋu ƒoƒo ku ɖe vɔsamlekpui ne womeƒo ƒo ku ɖe nubabla ŋuti o. On ne peut en aucun cas parler d'autel sans avoir parlé d'alliance. Ne wole ƒoƒo ku ɖe vɔsamlekpui ŋuti wole ƒoƒo ku ɖe nubabla ŋuti. Lorsqu'on parle d'autel, automatiquement on parle d'alliance. Gaɖo ma anɔ tsi ŋdɔ anɔ do gbe ɖe anɔ Et des fois, tu jeûnes, tu pries et tu fais des veillées. Vɔ le wo nutsitsi dɔ me alo le zãtoto me akpɔ be gbɔgbɔ ɖe gava do ye gbɔ. Et dans tes jeûnes, dans tes veillées, tu constates aussi qu'il y a un esprit qui vient coucher avec toi. Anɔ bia ɖokui be aleke wo yate ma nɔ tsi nu dɔ nɔ do gbe ɖa vɔ gbɔgbɔa gava do ye gbɔ. Et tu te poses la question, comment se fait-il que je jeûne, je fais des veillées et que cet esprit vient coucher Nɔviwo avec moi? Vɔsamekpli yi ke le miaƒe ƒomea ewɔ nubabla kple to eʋu me ye. Et l'esprit ou l'autel de votre famille a fait alliance avec toi par le Eye sang. Va se ɖe me ke mi kple gbɔgbɔ ɖe nubabla anɔ mia dome la mele dza lɔa da asi le ŋuti o. Et jusqu'au point où il y a alliance entre un esprit et toi, cet esprit ne va jamais te lâcher. Eʋu ƒe nubabla. L'alliance du sang. Eye ŋuti mele dza ƒoƒo ku ɖe nu dzi na Je o. voudrais aborder cette partie. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ 39 kpukpui 11 kɔ yi ɖe 12. Genèse, le chapitre 39 11e ou 12e verset. du 11e au 12e verset. Genèse 39, du 11e, à partir du verset 11. Un jour qu'il était entré dans la maison pour faire son ouvrage et qu'il n'y avait là aucun des gens de la maison, elle le saisit par son vêtement en disant : « Couche avec moi », lui laissa son vêtement dans la main et s'enfuit au dehors. Hallelujah. Eya ku ɖe Joseph ƒe ŋutinya ŋuti. Et ça, c'est l'histoire de Joseph. Joseph yi ke va Egypte nyigba dzia. Joseph, lorsqu'il était en Égypte, Nusese alo mawu vɔsamekpli yiwo ke le teƒe ma wonya ame yi ke Joseph nye. Les idoles qui s'y trouvaient dans ces lieux connaissaient ou savaient qui était Joseph. Eye wodzi bena yewoawɔ nubabla kple le gbɔgbɔm bena yewoate ma kple nugbedodo le eƒe agbe dzi. Et ils ont voulu faire une alliance spirituelle avec lui afin de détruire sa vie. Edziedze mi gbɔna be Potifa ƒe srɔ̃ dzi be yeagblẽ eƒe agbe do vɔ menye Potifa ƒe srɔ̃ ye o. Et nous avons l'habitude de taguer la femme de Potiphar, mais ce n'est pas elle. Potifa ƒe srɔ̃ ƒe megbe domea nane be yi ke nye nu makpɔ kple ŋku. Derrière la femme de Potiphar, il y a un esprit invisible. Ye nye vɔsamekpli dzi be yeagblẽ Joseph ƒe tsɔme. Et c'était l'autel qui voudrait détruire l'avenir de Joseph. Ŋutsu ma yi ke le dziwò asi nyɔnu ma yi ke dzi be nàdɔ ye gbɔa nane be ɖe ƒe megbe dome menye ye ŋutɔ ye o. Cet homme qui te fait la cour pour coucher avec toi, cette femme qui tourne autour de toi pour que tu couches avec elle, sache qu'il y a un esprit derrière elle. Alors si tu n'as pas eu ce discernement, l'esprit familial va passer par un intermédiaire pour te détruire sans que tu ne le saches. L'alliance du sang. Alléluia. Amen. Et pendant que tu sors d'une famille, sache que c'est une femme qui t'a donné naissance. Et il faudrait que tu saches qu'au préalable, il y avait eu une rencontre entre un homme et une femme. Il faudrait aussi que tu saches que tes parents sont pris en captivité par l'esprit qui régnait sur leurs aïeux. Et que tu le veuilles ou pas, pendant que tu es le fruit de leur rencontre, sache que l'esprit qui prévaut dans la famille ou l'autel qui est dans votre famille va régner sur toi aussi. Et si tu ne pries pas en invoquant le sang de Jésus-Christ, tu ne vas pas t'en sortir de leur main. Parce que l'esprit est en train d'obéir à un principe. Alléluia. Amen. Il marche selon une ordonnance. Il y a une ordonnance spirituelle qui le guide. Et avant de sortir de sa main, il faudrait aussi que toi aussi tu suis une autre ordonnance spirituelle. Que Jésus-Christ nous a sortis de la malédiction de l'alliance, de la loi. Alléluia. Amen. Be nate ma dogo le ƒe asi me. Et parce que l'esprit suit une ordonnance pour te détruire, il faudrait que tu fasses usage du sang sacrifié par le Seigneur Jésus sur la croix et l'œuvre accomplie sur la croix pour t'en sortir de ses mains. Hallelujah. Amen. Mawu ne kpe ɖe ŋuti o ne nate ma se teƒe ya gɔme vevie. Que Dieu t'aide pour que tu puisses comprendre cette partie. Eye mía ame ɖewo yi me ke míegbɔna be ɖekakpui kple ɖetugbiwoa míawo ŋutɔ míeli vɔsɔmekpli to eʋu ƒe nubabla ɖewo wɔwɔ me. Et nous, jeunes hommes, dans notre adolescence, nous avons fait des alliances au travers du... et nous avons fait des alliances de sang. Eye nubablawo nye amatre yiwo katã míewɔ hafi va ɖe srɔ̃. Et ce sont les fornications que nous avons commises avant notre Nɔviwo mariage. Matrewɔwɔ nubabla wɔwɔ eʋu ƒe nubabla wɔwɔ ye. Et la fornication est une question d'alliance de sang. Ame yiwo me mɔwo dze ŋuti woagblɔna be yewo do condom ta yewo me yewo ta protection nɔ anyi gama me. Et ceux qui le méconnaissent vont te dire qu'ils se sont protégés avant de poser l'acte. Condom ƒe nya ŋutilãme ƒe nya ye meka gbɔgbɔ kple luʋɔ o. Et si tu te protèges, c'est une question physique, ça n'engage en aucun cas le spirituel. Alléluia. Amen. Luʋɔ kple gbɔgbɔ ya condom ɖeke meli protéger ne o. Il n'y a aucune protection pour l'âme et l'esprit. Eye ta ne wɔ nɔnɔme ma kpɔ hafi va Kristu me ko ale wo be nadze agbagba na ʋu eme. Et si tu as déjà posé ces actes avant de venir au Seigneur, fais tout pour te confesser. Elabena wɔ nubabla kple vɔsamekpli xoxo vɔ. Parce que déjà tu as fait alliance avec les autels. Ye ta Satana dze agbagba bena yeadzi ayemɔnu ato teƒe ma akɔ nɔ lé amegbetɔ ƒomea katã. Raison pour laquelle Satan passe par ce moyen pour prendre en captivité l'humanité entière. Tɔwɔ li mekpɔ gbe o negava xɔ ame bubuwo tɔ kɔ de me wo ɖi. Tu as déjà l'autel familial qui a effet sur toi, tu ne l'as pas encore renversé, tu reçois d'autres autels et tu ajoutes. Gake be nava dogo le vɔsamekpli ƒe Et asi me. jusqu'à quand tu vas t'en sortir des effets des autels? Eye gavle wa ato nɔnɔme yi me ke ne wɔ gbɔdɔdɔmɔ tɔgbe le. Et ce qui est pire, ça dépend de la manière dont tu poses l'acte sexuel. Alléluia. Amen. Ame yiwo gbɔ wode le anyigba. Et ceux-là chez qui on a couché par terre. Ame yiwo gbɔ wode le agble me. Ceux-là chez qui on a couché dans les champs. Ame yiwo gbɔ wode le tɔ me. Ceux-là chez qui on a couché dans les eaux. Nɔviwo ema nye nu vloe. Et ce sont des choses abominables. Nɔnɔmea nye nɔnɔme vloe vɔ nɔnɔme yi ke ne gawɔ le eganye nu yi ke gadzi ŋɔ. Déjà, la fornication en soi est une abomination et l'acte par lequel tu l'as fait est une autre abomination. Alléluia. Amen. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous aide. Bena míate ŋu axɔ katsutsu le blibodede me. Que nous soyons délivrés dans la Nɔviwo ne nɔnɔme totalité. yiwo tɔgbi le woa gbe me la mate ŋu axɔ katsutsu o. Et si tu as de ces genres de vie dans ta vie, tu ne pourras pas être délivré. Ele nɔ be nàde dzesiwo gbagbeagbã. Il faudrait au préalable les discerner. Nase gɔme be ye ŋutɔ yewɔ nubabla kple nu makɔmakɔwo. Et tu saches que toi-même, tu as fait alliance avec les choses souillées. Ne tsu ka ɖokuiwò to nu yawo me vɔ la. Et si tu fais une autodélivrance, Gama me ya ate ŋu anɔ te akpa ŋgɔ wo vɔsamlekpui ce ye ma. n'est qu'après que tu peux renverser l'autel de ta famille. Manɔ eɖi yɔ tɔgbi ma be yele gba vɔsamlekpui o. Tu Ao. ne peux pas demeurer dans cette souillure, soit disant que tu renverses une. Ele kɔ tsi ɖe kpakpa be dzime. Et si tu le fais, tu le fais en vain. Míame yiwo yi wo yi mía gbɔ le míatɔwo alo míanɔwo be baba dzi. Nous, chez qui on a couché avec sur le lit de nos parents. Hallelujah. Amen. Enye fiƒode mavɔ. Et c'est une malédiction éternelle. Ne me me ŋku ɖe ŋuti wo la. Et si tu ne le sais pas, Mate ma to le ƒe asi me kpɔ gbeɖe tu o. ne pourras pas sortir de leur Eye main. vɔsamlekpui wo ŋutɔ tutu na mi bena míawɔ nu yawo tɔgbi. Et les autels nous poussent à poser ces genres d'actes. Elabena wo tutu ne ewɔe ko la eble wo elé wo da ɖe teƒe ɖeka. Et si on te pousse à le faire, alors tu es prise en captivité et maintenue sur place. Hallelujah. Amen. Eye Jacob ƒe ŋgɔgbevia wɔ. C'est ce qu'a fait le fils aîné de Jacob. Eye nu yayra yi ke ɖo la va dzi abe ŋgɔgbevi be yayra edzo le dzi. Et raison pour laquelle il a perdu sa bénédiction de droit d'aînesse. Hallelujah. Amen. Ne le teƒe ya eye nye wo nenye nukɔgbevi na dzilawo adze agbagba na awɔ dɔ ku ɖe ɖokuiwò ŋuti. Et si tu es ici et que tu es fils aîné ou fille aînée de tes parents, fais un effort d'œuvrer sur ta vie. Elabe fiƒode wowɔna dɔ le amemɔ tɔgbe ƒe agbe dzi ale gbegbe. Car il y a de ces malédictions qui prévaut dans la vie de ces gens Woawoe de nye ame yiwo personnes. xɔna woa dzilawo ƒe fiƒode gbã. Et c'est eux qui sont les premiers à recevoir les malédictions parentales. Eye mi va kpɔ be Benjamin wa woatɔ mea ekɔna vie. Et vous verrez que les derniers fils de la famille ont une vie un peu claire. Elabena wova le dziwo kɔ fiƒode enɔ eɖiɖina kakaka ne wova dzi woatɔ me nyona. Jusqu'à arriver à leur tour, la malédiction est réduite. Ne menye nenema o wo ŋkɔgbevi ya le dza ɖua ya sugbɔ. Et si ce n'est pas ça, toi, fils aîné ou fille aînée, tu auras à souffrir beaucoup. Hallelujah. Amen. Nu yi ke ta Mawu le bia tso mía si be míawɔ míawo ŋutɔ mía ɖokui míanye vɔsa mekplikpa gbe na ya enuawoe yawo. Et ce sont les raisons pour lesquelles Dieu nous demande ou nous recommande de faire de nous-mêmes des sacrifices vivants pour lui. Enu yi ke kpe ɖe Shadrach, Meshach, Abednego ŋuti woawoe yawo. Et voici les critères qui ont aidé Shadrach, Meshach et Abednego. Eye ne ɖewo va tɔ bena Joseph te wɔ nɔnɔmea kple Potiphar srɔ̃ koa eƒe nugbedodoa dome egblẽ. Et si Joseph avait osé poser l'acte avec la femme de Potiphar, sa destinée est détruite. Ele dza wɔ bena Egypte ƒe vɔsamlekpui woalé ƒe tsɔme zi ɖeka. Et par cet acte, les esprits ou les idoles de l'Égypte vont saisir sa destinée. Va Joseph a enya secret ya enya nu yi ke be ɖe nu ya gɔme. Joseph, par la grâce de Dieu, il connaît ce secret, il connaît ce qui est caché derrière cet acte. Ɖekadzeviwo, Jeune homme, tugbedzeviwo, jeune fille, míame yiwo ke le wɔ dɔ le entreprise wo me, nous qui travaillons dans de grandes míame yiwo ke le entreprises, aƒetɔ kple aƒenɔwo gbɔ. nous qui avons des chefs et des patronnes. Ne aƒenɔ bia tso nu ya tso asiwò ɖe, Et si ta patronne te faisait la cour, ɖe nàte ŋu aɖo tɔtete agblɔ be awɔ. est-ce que tu peux avoir l'autorité et dire niet? Eye no gava me da 1 million, 2 millions ɖe ɖe, Et supposons qu'on met 1 million ou 2 millions sur table. ate ŋu agblɔ be awɔa. Est-ce que devant cette somme, tu peux dire niet? Ɖetugbe yi ke dzi dɔ kakakaka nu tsi kɔ ne hafi Toi, wòva kpɔ. jeune fille qui a cherché du travail, c'est par la fin que tu en as trouvé. Ne DG a proposé nu ya na wòa ɖe, Et si le DG te faisait cette ɖe nàte ŋu agblɔ be proposition, awɔa. est-ce que tu pourras lui dire niet? Mate ŋu agblɔ be awɔ ne memɔ ŋu tse nu yawo ŋuti o. Tu ne pourras pas dire niet si tu n'as pas connaissance de ces Vɔ choses. ne nya nu yi ke be ɖe nu yawo megbe dome la, ate ŋu agbe. Et si tu connaissais les secrets de ces actes, tu pourras dire non. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous aide. Bena ahedada alo agbea ƒe kuxiwo meva kpo megakplɔ mí ɖe babla ɖewo tɔgbi Que me la o. pauvreté et les vicissitudes de la vie ne nous poussent pas dans ces genres d'alliance. Hallelujah. Amen. Elabe nubabla nya gãe. Car l'alliance est une Eye grande. vevietɔ nu yi ke ka eʋu ƒe nubabla. Et surtout l'alliance de sang. Gbɔgbɔwo zẽnɛ, Satana zẽnɛ ale gbegbe. Les esprits l'utilisent, Satan l'utilise tellement. Eye ne memɔ ŋu dze nu yawo ŋuti o la, mate ŋu ato le woƒe asi me kpɔ gbeɖe o. Et si tu n'as pas connaissance de ces choses, tu ne pourras pas t'en sortir. Mexɔ se be ɖela Yesu Kristu ƒe ʋu ave nye kple nu le ŋdi ya. Et j'espère que le sang de Nyemese amena sese ɖe o. Jésus-Christ nous fait grâce ce Nyemese amena matin. sese ɖe o. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. amen. Míame yiwo do avu na gbɔ. Nous qui avons été violés, Ame yiwo do avu na gbɔ. nous qui avons été Me ɖeku megawɔ violés, ŋukpe na wò sia. n'aie pas honte de ce Teke qu'on gbogbo Mawu ƒe ame t'a ɖe violé. na ʋu eme. Et approche-toi d'un homme de Dieu et confesse-le. Gblɔ ne be nu ya leke dzɔ ɖe ye dzi kpɔe ya. Confesse-le, dis-lui que c'est ce qui m'est Vɔ edziedzia nu ka arrivé. ye dzɔna o? Et d'habitude, qu'est-ce qui se Ewɔna passe? ŋukpe na mía ame ɖewo. Nous avons honte de le dire. Awo ale yi ke osɔfo dze sim ɖoa. La manière dont le pasteur me Mava connaît, gblɔ nya ya leke nea. est-ce que je vais lui dire son Ao. secret? Non. Woagbe ƒe nya ye. C'est une question de vie. Eye nu yi ke gabe ɖe me wɔ ne meʋu eme o la. Et si tu ne le confesses Etrɔ pas, zu vɔsamlekpui ɖe yi ke le dza nɔ wɔ dɔ le ƒomea me nu yi ke dzɔ ɖe dzi wa ele dza dzɔ ɖe viwò nyɔnuvi dzi. Deviendra un autel qui va continuer par opérer de génération en génération. Hallelujah. Amen. Eye mia vi nyɔnuviwoa nene ko le dza nɔ dzɔ ɖe woa dzi ma ne mi meʋu eme o. Vos filles. Vous seront victimes de viol si vous ne le confessez pas au préalable. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous Meɖe ku na ame ɖe aide. Le nɔnɔme me, ame ne te gogo mía míanɔ. Et si quelqu'un se trouve dans le cas, qu'il s'approche de Eye notre nakplɔ le be maman. Nɔnɔme ya leke dzɔ ɖe ye dzi. Dis à notre maman que j'ai vécu cette Eye to Mawu ƒe amenuveve situation. Me nubabla ma gba le wò agbe me. Et par la grâce de Dieu, cette alliance sera brisée dans ta vie. Hallelujah. Amen. Papawo, mamawo. Nos papas, nos mamans. Míalé be na míaƒe srɔ̃ɖebawo. Et nous devons prendre soin de nos lits Elabe conjugales. Srɔ̃ɖeba vɔsamlekpui wònye na Mawu. Car le lit conjugal est un autel pour Dieu. Mawu bia mía tso mía si be mígaƒo ɖi míaƒe srɔ̃ɖebawo. Dieu nous recommande de ne pas souiller notre lit Ewɔ ame yi ke dzi be conjugal. Yeakpe aʋa kple vɔsamlekpui le ɖo lé be na wò srɔ̃ɖeba. Toi qui voudrais faire face dans le combat avec un autel, il faudrait que tu prennes soin de ton lit conjugal. Enya yawo ka srɔ̃tɔ vevie ŋutɔ. Et cela n'engage que les mariés. Hallelujah. Amen. Ne míatɔ kple míanɔ le mía dome ma mi meɖe ku mi ƒo asi kpe na wo. Acclamez très fort le Seigneur Mi pour ƒo nos asi kpe na wo, mi papas ƒo asi kpe na et Mawu ɖo nos ƒe agbe ta. mamans. Elabe srɔ̃ɖeɖea enya gã ye. Car le mariage est un sujet Ale be na délicat. Srɔ̃ɖe srɔ̃ɖeba kaka kɔ yi ava ɖi ɖase ku ɖe ŋuti enya gã ye. Maintenir son lit conjugal jusqu'à la fin de vos jours et témoigner Elabena abama est un Satana sujet wɔna aʋa kple délicat. Abama ale gbegbe. Car Satan combat cette partie de la vie humaine. Hallelujah. Amen. Eye míame yiwo katã mi le mɔa dzi hã Mawu ne ve mía nu. Et nous qui sommes en cours de chemin, que Dieu nous fasse grâce. Bena míate ŋu akpɔ nugbetɔ nyuietɔwo. Et que nous ayons de bons partenaires. Hallelujah. Amen. Le nom nukɔ. Le nom. Nukɔ. Le nom. Míaƒe ƒome ƒe ŋkɔwo. Le nom de famille. Eyi me ke Shadrach, Meshach, Abednego va Babiloni gbanyigba dzia. Et lorsque Shadrach, Meshach et Abednego sont arrivés dans la terre de Babel, Menye nukɔ ma ye nɔ woa si o. Ils n'avaient pas ce nom. Ame ɖeka nye Anania. L'un s'appelait Anania, Evelia Mikael. Michael Kple Azaria. Et Azaria. Fɔ nu ka ta efia va zi wo dzi be nu Babilonia ƒe ŋkɔ ne va su esi? Pourquoi le roi les a imposé le nom de Babel? Ezi wa dzi elabe edzi be yeatsɔ tsɔ de nubabla me kple gbɔgbɔ yi ke le ɖu fia ɖe fiasa dzi. Il les a imposé ce nom pour les insérer dans l'alliance qui régnait dans son royaume. Hallelujah. Nukɔ yi ke woyɔna na mía ewɔna mi míetrɔ mi gena ɖe nubabla me kple gbɔgbɔwo. Et le nom que nous portons a effet avec les esprits et les alliances. Migaŋlɔ be nu yi ke dzɔ ɖe Jabez dzi o. Et voyez-vous ce qui s'est passé? Biblia be eyi me ko dzi Jabez enɔa tsɔ nukɔ nɛ be Yabez eyi gɔme gɔme nye ayaɖuɖu. La Bible déclare que lorsque Jabez fut né, sa maman lui donna le nom de Jabez qui signifie ma Ayaɖuɖu souffrance. Ma trɔ zu vɔsamlekpui nɔ Jabez ƒe agbe me. Et cette souffrance est devenue un autel qui a Va pesé se ɖe yi me sur ke la vie de wòde dzesi. Jabez jusqu'à ce qu'il le reconnaisse. Nukɔ kae woyɔna o? Quel est le nom que tu portes? Miaƒe ƒome ƒe ŋkɔ ƒe gɔmesese ɖe. Est-ce que tu as connaissance du sens de Nukɔ nom de ɖewo famille? nyana sese. Il y a de certains noms de famille qui sont Vɔ no ɖe gɔme na agréables. woa. Mais lorsqu'on te l'explique, Enye nubabla ɖe yi ke wowɔ kple gbɔgbɔ ɖe. C'est une alliance faite avec un esprit. Hallelujah. Amen. Efia nya secret ya. Le roi connaît ce secret. Eye ta wote mu appliquer wo ŋuti dɔ le ɖekadze tɔ yewo ƒe agbe me. Et c'est ce qu'il a fait dans la vie de ces trois jeunes. Vɔ akpe na Mawu be ɖekadze yewo ŋutɔ nye vɔsamlekpui na Mawu ta. Et grâce soit rendue à Dieu parce que ces trois jeunes hommes étaient des sacrifices vivants pour Dieu. Togbɔ be wova ɖɔli woƒe ŋkɔ hã megblẽ nu le woa ŋuti o. Quand bien même que leur nom a été changé, cela n'a pas eu effet sur leur vie. Megaŋlɔ be eyi me ke woa aɖɔli Jacob ƒe ŋutinya wòava trɔ zu Israel a edɔ ye wònye wowɔ. Et n'oublie pas aussi que lorsqu'on devait changer le nom de Jacob en Israël, ce fut un combat ou Ne nukɔ yi ke le asiwò mede dziwò le gbɔgbɔ me la mate ŋu akpɔ dziɖuɖu o. Et si le nom que tu portes ne t'avantage pas dans le domaine spirituel, tu n'auras pas victoire. Ne le gba vɔsamlekpui vɔ wò gota ƒe ŋkɔ menyo o. Ne woyɔ ŋkɔ ne le gota ko agbɔgbɔ abe présent. Et si tu renverses l'autel familial pendant que le nom par lequel on t'appelle, et lorsqu'une fois que tu es appelé, c'est l'esprit qui répond. Hallelujah. Amen. Efia ɖɔli ŋkɔ na ɖekadze tɔn yawo. Le roi a changé le nom de ces trois jeunes hommes Bena yeate ŋu akɔ tutu wo de nubabla me. Afin de les insérer dans l'alliance. Hallelujah. Amen. Nukɔ kae le asiwò? Quel est le nom que tu portes? Ɖe nènya ƒe gɔmesesea? Est-ce que tu connais le sens de ton nom? Ne gɔmesesea mele asiwò la dze agbagba nànyae. Et si tu ne connais pas le sens de ton nom, cherche à le connaître. Elabe gota ate ŋu adze nyuie vɔ le gɔmea alo le gbɔgbɔmenutomea anɔ kple ŋu le ŋuti o. Physiquement, ça peut apparaître bien, mais spirituellement, ça détruit ta destinée. Vɔsamlekpui ƒe dɔdeasi le nu míaƒe agbe me ye nye nu ka o? Et quel est le devoir ou l'œuvre qu'accomplit les Yohanes ƒe autels agbalẽ dans ta nos wo vies? Kpukpui 40 ne míatsɔ kpa. Jean 10 10. Jean le chapitre 10, le verset 10. Jean 10, 10. Yohanes ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui ame 40. Là, il est écrit: Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Amen. Amen. Ebe fiafi mevana be ne yeafi nu yeagblẽ nu ya awu ame o. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger Eye et se na ganya bena détruire. Vɔsamlekpui ƒe dɔ le míaƒe agbe me ko nye bena yana bena míaƒe agbea ƒe gota wòa asesẽ yeagblẽ míaƒe agbe dome eye gbe ɖeka ne míekua míayi ɖe dzomavɔ me. Et l'œuvre de l'autel dans nos vies, c'est de détruire notre vie et ici-bas, et que finalement, après notre mort, nous n'ayons pas part au royaume Vɔ ɖela des Yesu cieux. Kristu eva xe fe ɖe mía ta va tsɔ eƒe agbe tsɔ sa vɔ be míanɔ agbe le agbɔsɔsɔ me eye gbe ɖeka ne mí megava le anyigba yɔdzo la mía ava tu ta ye le dziƒo nu sia Pendant me. que le Seigneur Jésus est venu sacrifier sa vie pour nous et que nous ayons la vie en abondance, afin que après notre mort, nous ayons part au royaume des cieux. Vɔsamlekpuia eʋuna agbo na ame lo. L'autel ouvre les portes Ne dans nos vies. vɔsamlekpui dzi be ya agblẽ agbe dome na wa. Et si l'autel veut détruire ta Ate vie, ma ʋu agbo ne adzo yovo de fa. Elle peut ouvrir les portes de Vɔ le l'Europe. be wona wo yayra mele yovo de hafi o. Et pendant que ta bénédiction ne se trouve Eyi pas me kɔ dzi là, be yeatsaka o koa atutu yi teƒe ɖeke wo yayra mele o. et parce qu'il voudrait te détruire ou te mettre la confusion, il va te pousser Ame là ɖewo où il n'y ƒe a to pas dzi ta mayimayia bénédiction. edɔ yi ke wole wɔa eta ye. Et pour certaines personnes, parce que leur travail leur empêche d'aller au camp de prière. Hallelujah. Amen. Elabe vɔsamlekpui ye dzi dɔ na o. Et c'est l'autel qui t'a cherché le travail. Menye dɔ sia dɔ yi ke mi kpɔna wɔna ye tsona Mawu gbɔ o. Ce n'est pas tout travail que Ele be nuwɔwɔ le nous Yesu Kristo tɔ ɖe faisons qui sie vient gbe. de Dieu. Menye dɔ sia dɔ yi ke mi kpɔna wɔna ye tsona Mawu gbɔ o. Tout travail que nous faisons ne vient pas de Dieu. Eɖewoa Satana gbɔ ye wòtsona. Il y a certains travaux qui viennent de Satan. Satana yi ke nyona ke nya be elia nɔnu 5 millions par mois de. Et Satan qui sait que tu vas gagner 5 millions Ela te par ma mois, tutu akpɔ 150 000 be dollar teƒe ɖe. Il peut te pousser à trouver un travail Eye de gawo ava Mawu ƒe 150 aƒe 000. me ava nɔ ɖi ɖase be o azɔ ko Mawu dzi dɔ na nye hã. Et finalement, tu viens avec joie témoigner. Nɔviwo menye Mawu dzi dɔ Ce ɖeke na o. n'est pas Dieu qui t'a trouvé ce travail. Ele be nuwɔwɔ le ne su nye kple wò si. Nous devons avoir connaissance de ce secret. Geɖewo menya be ne ewɔ ne hã lea o. Et il y a beaucoup de personnes qui ne savent pas qu'il agit de cette Ta ne kpɔ manière. dɔ ɖe adze agbagba na bia Mawu nyuie. Et si tu trouves à faire, cherche à Edɔ ya ɖe demander gbɔwò ye wòtsoa. la voix de Dieu, pose la question à Emɔ ya Dieu. dzi ke me dzi ma yi ɖe Est-ce etso que ça gbɔwòa. vient de toi? Le voyage que je voudrais faire vient de toi? Menye agbo sia agbo yi ke ʋuna ye tsona Mawu gbɔ o. Ce n'est pas toutes les portes ouvertes Ne qui si viennent dzedze ya de mesu Dieu. asi oa anɔ dze nuwo me anɔ gblẽ wò agbe dome le Et manyamanyame. si tu n'as pas ce discernement, tu vas mettre pied partout et détruire ta Eƒe vie. bliboa katã me wobena va to dzi me te va zi ɖeka tete o. Toute l'année durant, tu n'as même pas mis pied une Ɖe seule fois edɔ yi au ke ne camp wɔna ta. à cause de ton travail. Eye ne xɔse bena Mawu ƒe yayra ɛɛ eɖewo nyena Mawu ƒe yayra. Et tu penses que c'est une bénédiction divine? Oui, il y en a d'autres. Vɔ eɖewo lia menye Mawu ƒe yayra ye o. Il y en a aussi qui ne le sont pas. Ena wɔ dɔ bena megakpɔ game ɖe ye ŋuti ba bena va bu tame kaka bena va gba ye o. Et il te donne ce travail pour t'empêcher de venir le servir jusqu'à ce qu'il te bénisse. Hallelujah. Amen. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous aide. Mawu ne ve nye kple wo nu. Que Dieu nous fasse grâce. Vɔsamlekpui ƒe nya nya gã ye. Et ce sujet d'autel est Vɔ Mawu ave délicat. míanɔ míanɔ ye dzi vivivivi. Mais Dieu va nous faire grâce. Ne mɔnukpɔkpɔ gava su mía sia míayi Et edzi. si une fois encore nous avons Vɔ eyiwo katã do go le teƒe l'opportunité, ya lée natsɔ. Ça va nous aider à recevoir notre Ne mi memɔ nu dze nu yawo ŋuti o la. Et si nous méconnaissons Eye be mi le ces gba choses vɔsamlekpui nu gbaloe mi le wɔ. et que nous nous disons que nous renversons les autels, nous le faisons en vain. Hallelujah. Amen. Mawu ne kpe ɖe nye kple wo ŋuti. Que Dieu nous Ƒo asi aide. kpe na Yesu. Une ovation le Seigneur Jésus. Tsi te ɖe wò afɔ dzi to kuku ɖeɖe me. Humblement, nous allons nous mettre debout. Tsi te ɖe wò afɔ dzi. Humblement, nous allons nous mettre debout. Gblɔ nam be Aƒetɔ Yesu. Dis, Seigneur, Aƒetɔ ɖela Yesu. Seigneur Jésus, Mede akpe na wo le ŋdi ya. Je te remercie ce matin. Nubabla sia nubabla yi ke nye kple dzilawo nyewo mi wɔ. Tout parents et moi, Nubabla sia nubabla yi ke nye kple dzila nyewo mi wɔ. Toute alliance que mes parents et Le moi nyanya avons kple manyamanyamea. Míeɖe kuku le gaƒoƒo ya me. Faite. Nous prions, nous te Tsɔ prions. míaƒe dzidadawo tsɔ ke mi. Pardonne-nous nos Tsɔ péchés. vodadamawo katã tsɔ ke mi. Pardonne, Kɔ gbe dzi le mi le tsi ɖeka me na ɖe kuku na Mawu. Élève ta voix et demande Elabe nu pardon à gbegblẽ Dieu. ye wònye mi wɔ. Parce que c'est de Womesuna mauvaises bɔ na choses. aƒetɔ ame eve o. On n'adore pas deux seigneurs Ɖe à kuku na la Mawu fois. be yewo menye o. Dis à Dieu que je Megagblɔ ne be sais yemenɔ anyi pas. gama me o. Et ne dis pas que tu Gama me n'étais nenɔ pas là. alitome na wo. Tu étais dans leur Ga yi me sein. ke wole li vɔsamlekpui nenɔ alitome na wo. Tu étais dans leur sein pendant qu'on Gblɔ be yewo ɖe a kuku. l'autel. Demande pardon. Mía tɔ medzɔ o. Nous n'avons pas Papa raison. mía tɔ medzɔ o. Seigneur, nous avons tort. Mi wɔ nu tovo. Nous avons mal agi. Mi wɔ nu makɔmakɔ. Nous avons posé des Tsɔ míaƒe actes. dzidadawo tsɔ ke mi. Et pardonne-nous nos péchés. Tsɔ míaƒe vodadawo tsɔ ke mi. Pardonne-nous nos péchés. Eʋua ne le tsi na mi. Que le sang nous purifie. Eʋua ne dzra mi ɖo. Que le sang nous prépare. Ye dzi na ƒo asi kpe na do gbe ɖa. Continue Nubabla ta sia nubabla yi ke ne wɔ le ʋu me. Toute alliance dans Eʋu le ƒe sang. Nubabla sia nubabla yi ke ne Toute wɔ. alliance de sang que Le tu as matre me fait lo. Le ahasi me lo. dans la Ƒo asi kpe na do gbe ɖa. dans Gba l'adultère, nubabla ma. Renverse cette Kaka autel. nubabla ma. Brise cette Gba alliance. nubabla ma. Brise cette alliance. Nubabla sia nubabla yi ke ne wɔ. Toute alliance que tu To as commise gbɔdɔdɔ me. dans la Le matre kple ahasi me. l'acte sexuel au Gblɔ travers be de ye la gbe. fornication, Gblɔ be ye au keke. travers de l'adultère. Brise-le. Gba nubabla ma. Brise-le. Míetsɔ ʋua tsɔ gba nubablawo. Míetsɔ ʋua tsɔ kaka nubabla Le mawo. sang les brise. Míetsɔ ʋua tsɔ gba nubabla Le mawo. sang brise cette Míetsɔ ʋua tsɔ alliance. kaka nubabla mawo. Le sang de Jésus Do les gbe ɖa. brise. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa. soeur. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa. soeur. Prie, mon Gba frère, nubabla ma ma. soeur. Brise ces Kaka alliances. nubabla ma. Détruis-les. Gba nubabla ma. Brise-les. Kake. Détruis-les. Míetsɔ ʋua tsɔ gbɛ. Le sang les détruit. Magawɔ dɔ le míaƒe agbe Elles me. n'auront plus effet sur Magawɔ nous. dɔ le míaƒe agbe Elles me. n'auront plus effet sur Míagawɔ dɔ le nous. míaƒe agbe Elles me. n'auront plus effet sur nous. Aye dzi ato gbe ya ɖa. Continue dans la Sedede sia prière. sedede. Toute ordonnance. Yi me ke Satana le zɔ le yiƒe agbe me De lea. Satan dans ta Biblia be vie. wotsɔ wokɔ ʋua tsɔ tutu ŋɔŋlɔ dzesi ɖe sia Le ɖe. sang de Jésus a été Ye ta sedede me wolé zo le pour ŋdi ya. anéantir toute Míefia inscription. sedede me kple gbegbe kɔkɔ Toute ƒe tso. ordonnance a été annulée Edzoa par fia le sedede sang. mawo. Le feu du Edzoa fia Saint-Esprit sedede les a mawo. détruits. Edzoa fia sedede mawo. Le feu du Edzoa fia Saint-Esprit sedede les a mawo. détruits. Do gbe ɖa. Prie, mon frère, Do gbe ma ɖa. soeur. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa. soeur. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa le soeur. ŋdi ya. Prie, mon frère, Do gbe ɖa ma le soeur. gaƒoƒoea me. Prie au nom de Sededea ne lé Jésus. zo. Que l'alliance Sededea ne lé zo. soit consumée par le Sededea ne feu. lé zo. Que l'ordonnance Sededea ne lé soit zo. consumée par le feu. Sededea ne lé zo. Que toute Sededea ne lé zo. inscription soit consumée Do gbe ɖa par le le ŋdi ya. feu. Sedede Prie, ne mon kpekpe. frère, ma Eye soeur. wòte ɖe ƒomea dzi. Toute Eye wòte ɖe alliance, wò agbe dzi. toute Ne lé ordonnance zo. dans la Ne lé famille, zo. dans ta vie, Ne lé zo. soit consumée Ne lé zo. par le feu du Saint-Esprit. Nubabla sia nubabla. Toute alliance Eyi ke ne wɔ kple tɔmegbɔgbɔwo. Que tu as faite avec Eyi ke ne wɔ kple les esprits des dagbɔgbɔwo. eaux, les esprits de Eyi ke ne serpent, wɔ kple mamigbɔgbɔwo. les esprits de Eyi ke ne wɔ kple sirène, dagbɔgbɔwo. les esprits de Eyi ke ne wɔ serpent, kple mamigbɔgbɔwo. des esprits de Eyi ke ne wɔ sirène. kple Tout ƒomegbɔgbɔwo. ce que tu as fait avec les Eʋua esprits kple dome. familiaux, le sang les Eʋua ne kple anéantit. dome. Que le sang les Eʋua ne kple anéantisse. dome. Que le sang les Eʋua ne anéantisse. kple dome. Que le sang Kɔ les gbe dzi na do gbe ɖa. anéantisse. Élève Nubabla ta ne voix. kpekpe. Toute Eyi ke ne wɔ kple alliance tɔmegbɔgbɔwo. faite avec les Eyi ke ne wɔ kple esprits de eaux, nugbɔgbɔ les ƒomegbɔgbɔwo. esprits de Eʋua kple famille, dome. que le Eʋua sang, kple dome. le sang les Eʋua kple anéantisse. dome. Le sang les Eʋua kple dome. anéantisse. Le sang les Do gbe ɖa. anéantisse. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa. soeur. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa le soeur. ŋdi ya. Prie ce Do matin. gbe ɖa le ŋdi ya. Prie au nom Nubabla de sia Jésus. nubabla. Toute Yi ke ne mi kple alliance tɔmegbɔgbɔ ɖe dome. et que tu as fait Eʋua ne avec kple les dome. esprits des eaux. Eʋua ne kple Que dome. le sang les détruise. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míedo Au gbe ɖa nom le. puissant de Jésus, Gblɔ nous na be avons amen. prié. Dis-moi amen. Gblɔ na be Aƒetɔ Yesu. Nukɔ sia nukɔ. Tout nom, Ela nye ƒome nukɔ o. que ce soit le nom Alo de famille, nukɔvi yi ke woyɔna ma. le nom de Nubabla sia prénom, nubabla. Eyi ke anɔ nukɔ ma kple gbɔgbɔ ɖe domea. Qui sous-tend ce nom. Yetsɔ ʋu agba nubabla ma. Le sang les brise. Gba nubabla ma le ŋdi ya. Brise-les par le sang. Nubabla sua nubabla. Brise-les par Eyi le ke le sang. wò ŋkɔ kple gbɔgbɔ ɖe dome. De toute alliance Eʋua ne gblẽ dome. qui soutient ton Eʋua nom. ne gblẽ dome. Le sang les Eʋua alliances. ne gblẽ dome. Le sang les alliances. Eʋua ne gblẽ dome. Le sang les Tsɔ ʋua alliances. gblẽ dome. Anéantit les Eʋua par ne le gblẽ sang. nukɔ ma. Le sang de Jésus. Nubabla sia nubabla. Tout Eyi ke alliance li ye eyi ke tsia kple gbɔgbɔ ɖea. qui a Eʋua ne été keke. avec un Eʋua ne esprit. gbe. Que le sang l'anéantisse. Eʋua ne keke. Que le sang l'anéantisse. Eʋua ne gbe. Qui soit brisé. Eʋua ne keke. Qui soit brisé. Do gbe ɖa. Prie, mon frère, Do ma gbe ɖa. soeur. Prie. Do gbe ɖa. Prie. Mègaŋlɔ be woɖɔli ŋkɔ na Abraham. Woɖɔli ŋkɔ na Jacob. On a changé le Woɖɔli nom ŋkɔ na d'Abraham. Sara. On a changé Elabe le nom nukɔ de nuwɔwla le eme. On a changé le nom de Nubabla sia Sarah. nubabla yi ke le wò ŋkɔ kple Parce gbɔgbɔ ɖe qu'il y domea. a une alliance Eʋua ne dans gbe. le nom. Que le Eʋua sang ne les gbe. brise. Eʋua Que ne le tsrɔ̃e. sang les brise. Eʋua ne tsrɔ̃e. Que le sang les Eʋua ne brise. tsrɔ̃e. Que le sang les brise. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Au nom de Jésus. Gblɔ be nous avons Aƒetɔ Yesu. Dis, Seigneur Jésus, Meʋu me. je confesse. Ewò nye nye Aƒetɔ. Tu es Ewò nye Seigneur. ɖela nam. Tu es mon sauveur. Ewò va kɔ wò ʋu ɖe ɖe tanye. C'est toi qui as versé Ye ton ta sang tso pour egbe moi. dzia. Alors, Yɔ wò ƒome ƒe ŋkɔ. tout nom de Ahia famille, ƒe ƒome ƒe ŋkɔa. le nom de famille, Etrɔ zu tɔwò. est Nye agbe blibo la katã. dans toute Etrɔ ma zu vie. tɔwò. T'appartient. Nye meganye vɔsamlekpui ɖeke tɔ o. Je ne serai Nye meganye pas ƒome gbɔgbɔwo tɔ o. pour un autel. Nye meganye mami Je gbɔgbɔwo ne tɔ o. suis plus pour les Nye sirènes. meganye da gbɔgbɔwo Je tɔ o. ne suis plus pour les Teƒe sia esprits de teƒe yi ke woayɔ nye ŋkɔ lea. Partout où mon nom Nye sera magatɔ invoqué, na wo. je ne vais Nye plus magatɔ répondre. na wo. Je ne vais plus Va ɖu répondre. fia le nye agbe me. J'ai régné dans ma Va nye vie. nye Mawu. Sois mon Dieu. Nye ma nye vi na wo. Et que je sois ta Wo fille. ʋua ne zu vɔsamlekpui. Que ton sang devienne Nye dzi ma un nɔ te autel ɖo. sur lequel je me Nye ƒomea tiendrai. katã le vo wo ʋua me. Et que ma famille se Etɔ tienne nye dans ton nɔnyewo le sang. ʋua me. Mes parents sont dans ton sang. Ƒometɔwo nyewo katã le ʋua me. Tous les membres de ma famille Akpe na sont wo ɖela dans ton Yesu. sang. Merci Seigneur. Akpe na wo ɖela Yesu. Merci Seigneur Ɖe Jésus. vɔsa yi ke ne va wɔ ɖe tanye la Pour ce ta. sacrifice que tu as Le accompli Yesu pour moi. Kristo ƒe ŋkɔme míedo Au gbe ɖa nom le. puissant de Jésus. Gblɔ nam be amen. Moi, amen. Fia mavɔ ŋusẽ. Sioma. Nous te confions tes Teƒe sia enfants. teƒe yi ke woayɔ woƒe luʋɔ le. Partout ils seront appelés Teƒe par ɖe kpekpe yi ke leur âme. woayɔ woƒe dzɔme le. Partout où leur destinée Vɔsamlekpui sia sera invoquée. vɔsamlekpui. Tout autel Woƒe agbe yomea. qui, qui les Míatsɔ ʋua poursuit, kple woƒe dɔwɔna. nous les anéantissons Míatsɔ par le ʋua sang. kaka woƒe dɔwɔna. Nous brisons leurs Míatsɔ œuvres ʋua par tso le woƒe sang. dɔwɔna. Nous les détruisons Va par ɖu le fia ɖe sang. míaƒe agbe dzi. Viens régner dans nos Va ɖu vies. fia ɖe míaƒe ƒomewo dzi. Viens régner dans nos Le tsi familles. mamlɛawo katã le ʋua me. Et tous les autres Míaƒe membres, nuɖuɖuwo le ʋua me. nos nourritures sont dans Míaƒe ton sang. agbe blibo la katã le ʋua me. Toute notre vie est Mía dans srɔ̃, le mía sang. viwo. Nos conjoints, nos enfants. Míaƒe yi kple míaƒe gbɔgbɔwo. Aller-retour. Míaƒe srɔ̃ɖeƒewo. Nos foyers. Míaƒe hamewo. Míaƒe Nos dukɔa églises. katã. Notre pays Ele alẽvi la ƒe ʋua me. est imbibé Akpe dans na wò le lo. sang. Merci Le Seigneur. Yesu Kristo ƒe ŋkɔme Parce míedo que gbe ɖa tu le. l'as fait au nom de Gblɔ nam be Jésus. amen ne wodzɔ dzi nam. Dis-moi Amen. Alléluia. O asikpe avoa. Fo asikpe na Yesu Kristo ɖe évangéliste Atsu ƒe agbeta. Fo asikpe na Yesu Kristo ɖe eƒe agbeta la. Mawu ne gba yra wu nenema, Mawu ne gba si ami nɛ. Ɖeke mi la gblɔ nɛ ma. Ɖeke mi la gblɔ nɛ ma. Alléluia. Tso dzia Yesu gba ƒo na mi, ƒo na mi ŋdea. Míanya fi yi míaɖu nu le. Ale be vɔsamlekpui ko le miaƒe agbe mea. Vɔsamlekpui ne mi le gbe ko woagbã. Alléluia. Mawu ne yra zi geɖe. Kaka ku ɖe agbe. Mi kodo mi le zɔzɔli ɖe. Alléluia. Mi va fi ya ku ɖe agbe. Mi va yɔ ɖe agbe. Mi va fi ɖe agbe. Alléluia. Eye egbe la miawu nu. Owo ke kpɔ gume le wotrɔ ame tɔn ya mea. Mawu ne wɔna ɖe nɔ. Mawu ne trɔ wo ŋutinya. Le ye le tsã maganɔ nenema o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Egbea la gayi edzi. Mabɔbɔ o. Zã ɖe ya mianɔ la xɔ microa. Agagba nu. Magakpe wo be nànɔ anyi. Ne me ɖo afi ɖe kaka la alo nu ɖe la wɔ la, nɔ anyi. Ale be nu ɖe ke megbana o la, agbã le wò agbe me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míegblɔe tsã va yi be ɖe míaƒe hamevi gbalẽ mi mele wɔ dɔ tso ŋuti o. Alléluia. Míame ko mi be míayi dziƒo tsã ɖe. Ele be dziƒo tsã ka ne nɔ asiwò. Ne ka ne mele asiwò me ye dziƒo. Alléluia. Mi gba wɔ alɔ gbɔdrɔ le míabe ka ne menya ŋuti o. Eh, eh, c'est de trop. Mi ɖe kuku gã ɖe. Enuwo le dzɔ le míabe hame gbe sia gbe ne míakɔ charge keke nɔ da tsɔtsia dzia, ele be tsɔtsia ne kpɔ nu vi ɖe koa atsɔ na míanɔ mea. Mi ɖe kuku ne yi nenema. Alléluia. Voilà, ne yi nenema. Mi ɖe kuku gã ɖe mi kpe ɖe mía ŋuti. Eh, c'est de trop. Negbe wò ɖeka, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu. Si li tso blema ke. Míasubɔ wo, míasubɔ Mawu aɖeke o, negbe wò ɖeka Yesu, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Be masubɔ wo, masubɔ Mawu aɖeke o, negbe wò ɖeka. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu. Si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu. Si li tso blema ke. Mi masubɔ wo, masubɔ Mawu aɖeke o, negbe wò ɖeka. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe, Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu. Si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu. Si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Elabe wò ɖeka koe nye Mawu si li tso blema ke. Tso blema woe nye Mawu, egbe hã woe nye Mawu. Ne kpɔtɔ ganye Mawu, metrɔna. Tso blema, tso blema, Woe nye Mawu, egbe hã woe nye Mawu, nye kpɔtɔ ganye Mawu. Si metrɔna o. Tso blema ke, tso blema woe nye Mawu, egbe hã woe nye Mawu. Ne kpɔtɔ ganye Mawu, si metrɔna. Tso blema ke, tso blema woe nye Mawu, egbe hã woe nye Mawu. Ne kpɔtɔ ganye Mawu, si metrɔna. Yesu ne yra groupe musical. Wogblɔ nya be enyagblɔɖia wu yewo gbe. Alléluia. Mi zɔn azɔlia ke mi miake mi nyea tso ku ɖa gbe, yɔ ɖa gbe, fi ɖa gbe. Eye egbea ele be Yesu Kristo ne tre nu na mi. Me abu fɔ kaka o. Vɔ le trɔsubɔlawo gbɔa, esia yi ke ye wome vodua wɔ ŋɖe na wo, hunua wɔ ŋɖe na woa, alléluia. Wotsɔna ŋɖe koko tre na nu. Mi gblɔe kaka kɔsiɖa me va yi. Ta kple groupe musical a, ele tsɔ wò akpedavɔsa va atsɔ va da ɖe wo ŋdzɔgba me. Mawu kplɔ kedze ɖe wò tri yeye ɖe me eye gbagba ƒomegbɔgbɔwo. Gblɔ na Yesu be akpelo, akpelo, akpelo. Gblɔ na Yesu be akpe, akpelo, akpelo. Yesu be. Akpelo, akpelo, eh, akpelo. Gblɔ Yesu be. Akpelo, akpelo, akpelo. Na Yesu be. Akpelo, akpe kaka, akpe. Yesu akpelo, Yesu. Akpe, akpe, akpe manyata gblɔ na wo Yesu, eh. Yesu, Yesu, akpelo, akpelo. Akpe, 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 akpelo. Eh, akpe, akpelo, akpelo. Gblɔ na Yesu be. Mawu ne yra gros bisous. Míayi míabe Sunday school me xɔwo mea, ke kɔsiɖa me etsɔ braɖa naneke mele kpam o. Etsɔ yɔ dzoɖagbe naneke mele kpam o eye.